quarter to 11. Vamos.
mai lalo po tono faman mo. O le swafa manu malol toltas pa ia. O te whatalofa tuai pa ia malu o le tapo inga i le nei foia fiafi. O le nei lava whamoe moe le sauninga whale ainga. O le tātou ta mā ia Tanuvasa. Pai whamalol on sai, whamalol lo tele. Tātou au dia mai sauninga whale ainga. Le alofa maleanga le lei o le tātou atua. Greetings and welcome to all of you. It's a joy to see all of you coming together as we praise our living Lord for the life of our Father, Tanuvasa. La tātou tāpua iatu i le atua. Wa whetalai Yesu. O au nei o le toitū ma le ola. O le whatuatua mai i atea. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O te ngata ola uma o e whatuatua mai i atea. E le oti lava e o i le whawau. Jesus said, I am the resurrection and the life. Those who believe in me will live, even though they die. And those who live and believe in me will never die. Tātou te talo. Yesu Kiriso whawhitai. Whamalosi au lau fiu e ala, I au whitalinga mau saunoanga. Before na mātou whaitau I ai le neifo I afiafi. Lo mātou walo atu le sauninga whale ainga. O sio mātou ta mā I a Tanuvasa. Lieli I e whawhitai I lau puipuinga ma lau leo leonga. Mai se fitana savalia ia tau sanga I tele. Ai tele tu lafo ina lava la o ona. Yo o lava ne vala au mai I a te ia. A mātu sauni li tāpua inga li nei fo ia fiafi lo mātu atua. Mātou te vala au atu I lo lava nganga pa ia. Musu ia I mātou umome ia mātou maua le tō a file mū. Ma le mawhanawhana o au whamaisenga. Ma whamawhanawhananga mō I mātou. Ai maise, tina ia lei ma le nofo alo ma ainga lua. Wō mai masani, ma le kalesia. Leri ie, mo o mia le taita inga lou lava ngang pa ia. Ina ia I watu ia te oevi inga. Awai e o lava vi inga. O lia la mātou te talo e ala ia Yesu lo mātou ali I mara mātou whaola. Amen. Tātou pete ilivi inga o saunia. Suma
tong. Ole faitawina ole afianga pa ia le tua. Sungale le fai aya Derek le fa fe ngai mo le tut. I'm going to read from the Word of God. The first reading is from Ecclesiastes chapter 3, verses 1 to 8. Everything happens in this world happens at the time God chooses. He sets the time for birth and the time for death, the time for planting and the time for pulling up, the time for killing and the time for healing, the time for pulling down and the time for building. He sets the time for sorrow and the time for joy, the time for mourning and the time for dancing, the time for making love and the time for not making love, the time for kissing and the time for not kissing. He sets the time for finding and the time for losing, the time for saving and the time for throwing away, the time for tearing and the time for mending, the time for silence and the time for talk. He sets the time for love and the time for hate, the time for war and the time for peace. The second reading is from John chapter 10, verses 7 to 11. So Jesus said again, I am telling you the truth. I am the gate for the sheep. All others who come before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I am the gate. Those who come to me will be saved. They will come in and go out and find pasture. The thief comes only in order to steal, kill, and destroy. I have come in order that they might have life in all its fullness. I am the good shepherd who is willing to die for the sheep. May the Lord bless the reading of his word. Fai launga lon ta pui tolu. Lau fai tauina mai tasi o le valu. O le mea malona tau sanga I mea uma. Ma ona lava po I mea uma lava I lalo le langi. Ona poe whanau mai ai. Ona poe o tiai. Ona poe tuto ai. Ona poe lia iai le mea ua tuto ina. Ona poe fasio tiai. Ma ona poe fo ai. Ona poe le peti ai. Ma ona poe e atia ai. Ona poe tangi ai. Ma ona poe ata ai. Ona poe taufai tangi tui ai. Ma ona poe sa ai. Ona poe lafo iai maa. Ma ona poe whapoto ai maa. Ona poe whiasongi ai. Ma ona poe le whesongi ai. Ona poe sa ili ai. Ma ona poe tuwai o leiloa. Ona poe tausi ai. Ma ona poe la fwai ai. Ona poe sei ai. Ma ona poe sui ai. Ona poe whaalolongo ai. Ma ona poe tautala ai. Ona poe alofa ai. Ma ona poe ino ai. Ona poe le taua. Ona po o le nofo le lei. Ioana elona mtaupu sfulu o la ofeitawina le fitu se o atu sfulu mantasi. Ona toe whetala atu le o Yesu ia te ilato. Moni o te whai atu ia te uto. O au nei o le whai to o ma moe. O I lato uma e na mua ia te au. O ngā oi I lato ma whao mea. Ai le I whaalongo ma moe ia te lato. O au nei o le whai toa. A whai eu I mai se tasi ia te au. E whao leina ia. E aluato mauru whafo. E maua fo e ia le mea ai. O le ngaoi. E le ai se tasi mea e sawai
Na ona ia ngoi, mafasi, whaomutia, ua au sau ina ia lātou maua leola, ia maua atile ai lava. O au le leo mā moe le lei, e tu watu le leo mā moe le lei, o lona ola, mō mā moe. Whamanuia mai le tua le tātou whaitau whalongolongo. Iana whiong pa ia mai tu maulo na mamalu, lona vi inga neise o whavavau lava. Amen. Tai lau sunga le tai o lau sunga le toi ina ia apa le li whano mo le nei awanoa wha auro ua maua a wā se upu. I le susu o i whawhiangai ngā mautou whaletua mai whatawhaitau langa ese. Whatalo whātu i le maave ese o pa ia ma mamalu. Tainane o sā mawhai ngā o ainga na lua, te whatalo whātu i le swafa o Yesu Kariso lo tātou alii ma lo tātou whaola. O pa i o Samoa, o le a leo o iai so leo, a wā o pa ia o Samoa, e tū maulava e o o pa ia o Samoa, me le tai sama o manua se i pa ia le whawha, o sauli o le a leo o iai so leo, o wā o pa i o Samoa, e tū maulava e o i le whaavavau. It's indeed an honor and a privilege for me to be invited to preach the word of God tonight. Do you know it's 35 years since I left here? That's a long time. 35 years since I left here to train for the ministry, and 30 years since I was ordained. So this is indeed a real privilege for me, and I thank Reverend Elder Apaleli Whano for this wonderful opportunity. Ua o sau, ina ia o tau maua leola, mai ia maua a tili. I have come that you might have life, and life in all its fullness. John 10:10. Levengelia Ioane me tau pue sefulu, ma le whai pue sefulu. You're probably wondering why I'm standing here preaching at the family service. When I was young and growing up, Uncle Tanielu, as he was known at the time before his Tanuvasa matai, came to live with our family, and we grew up with him. He lived with us in our home at Kiernan Place. He was one of Mum and Dad's first foster children. Even though they were close in age, Tanuvasa regarded Mum and Dad as his parents. I became Tanielu's adopted daughter. I was spoiled by him. One of the first memories that I have, which I haven't shared with anyone, but I thought I might take this opportunity to share it with my church family. When I was 6 years old, I received a little sixpence. Do you know what that is? Sixpence? It's like a 5 cents. 5 cents. And it was my pride and joy, because to me, that was a lot of money. And I was going to save it to go to the shops after school and buy me a lolly. So I decided I'm going to swing on the jungle gyms. The sixpence was in my hanky, so it wasn't safe there, so guess where I put it? In my mouth. So I was swinging on the jungle gyms, and guess what? I swallowed it. I hopped off the jungle gyms and I started coughing, and one of the kids in the school said, "A girl swallowed a sixpence, a girl swallowed a sixpence."
ran around the whole school telling everybody. So I was taken to the sick bay and I was sitting on the bed. There was nothing wrong with me. I was fine. But the school came in single file past the door, all wanting to see this girl who swallowed a sixpence. So the nurse rang home and told Mum to come and pick me up. Dad and Mum didn't have a car at that time, so they rung Tanuvasa at work, because he worked with Dad at Crumb Brick and Tile, and said, go to school and pick up Faye, because she swallowed some money. So Tanuvasa came in the little purple Crumb Brick and Tile truck. You know, it's like the Waltons truck, really, really old putt-putt. Anyway, he came and picked me up, and as we were driving home, he stopped at the fruit shop, and instead of buying one banana for me to eat, he bought the whole box. So I went home and I indulged in these bananas, because apparently it was to help move the money down. Well, it worked, and the next morning I had a nice little surprise. But then Tanuvasa was match made by Mum and Dad, and into the picture, Auntie Lay. Before they gave birth to their first son, Danny, I was their daughter, and I got spoilt by them until Danny came along. One day, it was my birthday, and they asked me what I wanted. Now, you know, we didn't have a lot of money in those days, so, you know, ideally I would have said a bike, but I knew we didn't have money for those sort of things. So, you know, my mum was a great sewer, and all of our clothes were made by her. So when Uncle Tanielu and Lei asked me what I wanted, I knew we had a church, Gawhaunga, coming up, a beach. So I said, can you buy me those denim shorts with the white rope belt and a striped singlet? Off they went. Then they came back, and that's exactly what they bought me. First time in my life I got some store-bought clothes. They were my pride and joy for a long time, until I grew out of them. I treasure those days, those memories, Auntie. Shame Danny had to come along, eh? Tanuvasa had life in all its abundance, in all his years, as well as all his experience in life. I have come that you might have life, and life in all its fullness. If I was to ask you, what does this fullness look like? What does it mean for you? What would your answer be? Are you living life in its fullness right now? For many of us, as the years are added to our age, I know sometimes we wish we could stop the clock and go back to the way it was when we were fit and strong, didn't have to worry about these illnesses, diabetes, sore leg, sore knee, gout, arthritis. But we've all heard it. We've all heard it said to us, and we've said it to others. When I was your age, I could do this and I could do that. Many of us can talk of our younger days and recall times when we had more energy and strength, more get up and go. Some of you don't need to look for memories or reminisce, because you're still very young and have so much to look forward to in your lives. Don't be in a hurry to grow up. But what does this fullness look like? Have you arrived there yet? Has anyone been there? Other versions of the Bible call this fullness abundance. Life abundantly. Abundant life. The chance to not simply persist, but thrive. To not simply exist, but flourish. To have a sense of meaning, of purpose,
and fulfillment, to know and be known, accept and be accepted. John 10:10 does not promise an improved physical life for us as Christians. The passage promises superior, abundant spiritual life, life empowered by the indwelling of Jesus Christ. Because we have this opportunity to invite Jesus to be part of our lives, that's the abundance. Those are all the riches for a full life. John 10:10 promises a spiritual dimension to life, not physical wealth and health or prosperity and abundance. Life in all its fullness is life alongside Jesus Christ. Fullness of life as intended by Christ is life as we should live every day of our lives, regardless of our state of well-being and health. Fullness of life in the Spirit of Christ allows us to live peaceably and fully, knowing that we are thankful for every day that God gives us to live and breathe on this planet Earth. That regardless of how much money we may have or may not have, what car we may drive, what clothes we wear, we're all here for a purpose, and that purpose is revealed to us each new day. I believe Tanuvasa has fulfilled this verse, that he came and he lived life to his fullest in all abundance because of his faithfulness. I saw this poem on the wall of the principal's office at Wesley College. Very simple and appropriate. It's a prayer, and it's for all of us. I asked, and God gave. I asked for strength, and God gave me difficulties to make me strong. I asked for wisdom, and God gave me problems to solve. I asked for prosperity, and God gave me a brain and muscle to work. I asked for courage, and God gave me danger to overcome. I asked for love, and God gave me troubled people to help. I asked for favors, and God gave me opportunities. I received nothing that I wanted, and yet I received everything that I needed. So today, I thank God for life. It's so easy for us to give up on the faith, particularly at times of death and sickness, because we feel the abandonment. My God, why have you forsaken me? We might give up praying because we don't think that we have received the answer that we are expecting from God. But God's answer to prayer is often the very opposite of what we were asking, just like the prayer that I read you. I received nothing I wanted, and yet I received everything I needed. Tanuvasa knew that his time was up, and he was ready to meet Jesus. Even in his hospital bed, I believe he had fullness of life through his carers, especially his wife Lay, his children, his grandchildren, and his great-grandchildren. He was surrounded by the fullness of life that he had created. On one of my visits to Uncle Tanuvasa at Auckland Hospital, I always carry with me a little oil of anointing, and I feel that God has placed it on my heart to anoint people.
as they prepared to be with their Maker. And I showed it to him, and I said, "This is an anointing oil. Would you like to be anointed?" And he cried, and he cried. So I anointed him with oil, we prayed, and he thanked me from the bottom of his heart. We thought he was close to death at that time. But then a few days later, when I visited him again at the hospital, he was sitting up and talking to Reverend Upper, and he was a box of birds. The nurse entered and said, "Good news, you can go home now. We are discharging you." So God granted him a few more weeks to enjoy his family. It was not his time. As the book of Ecclesiastes says, there is a time for everything under heaven. A time to be born and a time to die. A time for laughter and a time for tears. Now is the time for tears as we celebrate a long life dedicated to God, family, and his beautiful great-grandchildren and great-grandchildren. Antile, I'm glad that Uncle Tanuvasa was nursed in the nursing home, because instead of having to worry and stressing over his routine care day in and day out, night after night, you could just be present with him and relax in the comfort of the beautiful sunny room, listening to your Samoan radio, and have quality fullness of life with each other. Danny and Fiona, Mark and Faulu, Iseta and Frank, Fepuliai and Lynn, all the grandchildren and great-grandchildren. Thank God for loving your dad, your grandfather and your great-grandfather. God gave you those extra days to enjoy one another's company, and we thank God for that extra opportunity. Tanuvasa was a humble man at the best of times, but according to Danny's story last night, he said he was quite different when he joined the company of his fellow rest home people. Danny was wondering why he wasn't going downstairs to have his meals. And when he went down to have his meals, when Danny took him, and he was shouting he wanted to have a fight with someone. So Danny quietly took him back to his room and went, that is the reason why he doesn't share his meal with others. Mā lo lava le tausi mātua. O le tamā nei o Tanuvasa, sa tautua ngungu ai leo tele ana ngā luenga. Sa soifua maola tauivi i mea lelei molono o langa, malono ainga ma le lotu. O ia o le kate sa whaatumuina i le swau umanongi. Ai le ngata i lea, e tali ti ngā i ngase ma whaingata o le o langa sa whenga iai. Ai sa mawalona malua papa i lona whaamoe ma lona whaatuatua i lona atua. O Tanuvasa o se tamā anga malu, sa fia e alu il falsa e tapuai i lona atua. Sa au auna, sa ngalue, sa tautua i le atua. O le whaalinga Ioane i le motu o Pātamo, tango e tusi i lalo. A muia e woti o le alii. Ina wa lātou mālolo mai a lātou ngā luenga tina. O i lātou, o a lātou ngā luenga foi e muli atu ia te i lātou. Ai sea e muli ai ngā luenga ia i tātou. E whai ma moli mau. O le a mou atu le tino o Tanuvasa. O le a le toiva aia ma talanoa ma talie ma mafuta. Walu lana whainga malanga. A o ana ngā luenga sa whai. E muli atu ia te ia. E whai ma moli mau. O le tātou ainga le neipo. O Tanuvasa.
O le mauti noa le nā, o le soifua o le tangata, e le ola mo ia lava, ai ola mo le atua. A uma le ola nei, e moli maunga duenga le lei sa fai. Pe le lei, pe le anga, le tamā nei. Ua fai mai le apostolo, e le aise mea na te aise nai tātou, mai le alofa o le atua. Le alofa le nā tātou te tuinatu iai le soifua ma le anganga o le tamā ia Tanuvasa. Tanuvasa's legacy will live on in each one of you. His love for God, his love for church, his love for family. All of you carry a part of his legacy in your DNA. May it be one of faithfulness to his God and your God, to his Saviour and your Saviour. May you all be comforted and cradled in the loving arms of our Creator God. Ua malio Tanuvasa, ua wala aulo na matai, ua male e toa, ua malo tau, ulu fale maia i le fia o loa lii. Amene. Ia o le taimi nei o tātou mōni mau, ma o le atu le asosolo mai e le ainga ia lātou mōni mau, siblings and grandkids, children, la mua, uma lea so mo le pese, ia o nā whasolo mai leo, ainga o Tanuvasa, ainga o lei, ia ma le kalesia o nisi e fia mōni mau. Ia na whapena na whasosolo tātou poro kalame. Nei foi pō, le taimi nei o tātou mōni mau. I'd just like to ask my family to come up and be here with me. So we're going to thank you, church family, for coming tonight and sharing this celebration of my dad's farewell. Thank you, Reverend Apa, Dr. Faye Toleo Simai, Reverend Whakaofo, Pastor Derek, for sharing this time in this in the ministry. Do you guys want to go first? Where is he? Do you guys want to go first and I'll finish off? I'll let the kids go first and then I'll finish off the mōni mau. E le leile atoa. E taimi uma. Wha a whetai molo avanoa. Olo I ingoa. Olo ingoa malo Liuliu-Afoa. Olo utama o Tani. Olo utina e Feitisia. These are my siblings. And my nephew Oakley. Tanuvasa Liutongi Liuliu-Afoa is our grandpa. Grandpa was present in myself and my siblings' lives growing up. When my siblings and I were in primary school, every morning, Grandpa was always there to take us to school. After school, he would be the only parent waiting outside the classroom way before the school bell went to pick us up. Rain or shine, Grandpa was always there.
When we used to live in Te Atatu and Grandma and Grandpa would call, if I answered the phone, I would always get the same welcome from Grandpa. Hello, Princess. How are you? Grandpa is the most kind-hearted soul that I know. He would do anything and everything for us grandchildren and would always encourage us to do well in school and in life. Grandpa, you have fulfilled your purpose here on earth. You can now rest peacefully with our Lord Jesus Christ. We love you so much. Our hearts are so heavy, and you're sorely going to be missed. Ia manuia o malanga. Greetings to you all in the name of our Lord and Saviour Jesus Christ. God is good all the time. Sorry, I always wanted to do that. My name is Feitasia, and I am the equal half of Tanuvasa's eldest son, Gia Dani Laiseni Liuliu-Afoa. It's been difficult to reflect and put together a moli mau that's worth who Dad is, about my relationship with Dad amongst the busyness in the last few days. So I will be brief, but hopefully paint one of the many beautiful pictures of who Tanuvasa was to me. I first met Dad when I started going out with his good-looking son during the late 1980s. Dad was always smiling and he came across as a gentleman. I didn't realise then that this was going to be the beginning of a great father and daughter relationship. My own father passed away when I was 12 years old, so when I married into this family, Tanuvasa instantly made me feel like his own daughter. It was such a privilege living with Dad and Mum with our children in the last over a decade or so. I was reluctant because those who know me well will know that I love my alone space, but I soon learnt that I had to adapt. Dad was a selfless man, and I first saw this when we first had our baby Faith. Dad was a heavy smoker when I first met him, not one of my favourite things in a person I was in contact with often. So when baby Faith came along, I was reluctant to take her over to the family home because I wanted to protect her health. Bless his heart, he sensed this, and he actually gave up smoking for his grandkids. His will to give up smoking seemed effortless and so selfless. I have so many stories about Dad, how he would wait by the steps for me until I came home from work when he wanted me to look at letters or bills that he couldn't understand, or he would wait for me because his boss sent him to ask for money for a whaalawe. Dad o le tama alofa, o le tama alofa. Dad was an honourable man who supported his family always. He was a loving father and an even more loving grandfather, as my daughter mentioned, who used to walk our kids to school and even did pickups or drop-offs when we lived in Te Atatu without complaining. He was selfless, he was humble, and he was a great man who made a difference in our family. He has left a void in our hearts. I will miss Dad so much, and it was an honour to be his daughter in the last 30 years of his life. Manuelo malanga, Dad, and I'll see you again. Yeah, talofa. I just want to introduce you to my family. You've met Feitasia. This is my eldest daughter, Faith, and this is our first grandson, Oakley. Then our second eldest daughter is Edwina. And our daughter that spoke tonight is Ma Law. And then this is our youngest son, DJ, Danny Jr. And this is our youngest son, Sia and Brianna. So this is my family. My name is Leisene, and I'm named after my mother's
father, my granddad. Liuliu is named after our grandmother. Afoa is named after, obviously, my granddad. And one day as I was driving in the car, I asked my dad, because I was wondering, where did Danny come from? And so I said to Dad, Dad, where did the name Danny come from? And he was so relaxed that he said, you know, son, when I was at school in Fiji, my teacher could not pronounce my Samoa name, because my Samoa name is Leotongi. So every time my teacher tried to pronounce Leotongi, she couldn't pronounce it. And I said, oh, yeah. And so she said, how about if I call you Danny? So that's why my name is Danny. And I looked at him, and he was just like, so I said, I'm named after a teacher that couldn't pronounce your name. And he goes, yeah. So that's how my name came about. And it's just, these are the surprises my dad is like. He's just so innocent. And just and this journey that my family and I have been on in this 10 years, I got to journey and talk a lot with my dad. Every day, because we've been living at Glen for the last 10 years, every day my dad I'd walk past the kitchen because we lived at the back, and I'd walk past the kitchen to go to the car, and I see my dad praying every day. And as he's praying, he's getting, and then I quickly, sorry dad, and I go into my car, and he quickly finishes his prayer, and he comes out the stairs, and he's saying, goodbye, Danny, God bless you, I love you. I said, thank you, Dad. And that was ongoing every day. And I took it for granted, because on the 24th of March, he was admitted to the Blockhouse Bay home. And so every morning I didn't see Dad in that same place. And it was really hard for me. And I missed his smile, and I missed his blessing, and I missed the God bless you, and I never saw him again. I remember me and Mum walked around. We were just like clueless because we never saw Dad in that same spot again. So it made me go every day and go to Blockhouse Bay with my dad and see his smile and see his blessing. And it was even through his pain and my pain that our situation was different. We found that there was a ministry between my dad and I, and just being real godly men. And as I'm going there every day, I'm seeing all these other people that live there that have never had visitors. And I remember seeing this one man, because I can't go past because his door's always open, and I felt it was impolite to not say hi to him. So I always go, oi, mahaloa mila, wa mai oi? E manguia, oh yeah, manguila aso. Every day. And that was me and Dad's ministry. The nurses loved Dad because he loves to sing. All of a sudden, he's become a singer. He never sing. We've never heard him sing. We've never heard him say boo. We got the surprise when Pastor Derek turned up to visit Dad. And Pastor Derek asked him, do you know who I am? And he says, yes, I know who you are, Pastor Derek. Jesus, thank you for the angel to come and see me. And so we cracked up, we laughed, and so there's a video, and it's got Dad singing with Dad, and he just loves singing, and the nurses always come in, and he's always blessing the nurses. And so it was just, that was my time. That was like my time with my dad. It's 24th that he went in, and it's almost a year. And it was in that year that I find there was a journey that I got to be with Dad. It just forced me to go and see Dad every day, because I missed him standing on those stairs. I missed him saying I love you and all that. But we had that special relationship in that. The other story was, every time I come in, he would say, oh, Danny, oh, thank you, Jesus, oh, Danny. And then Mum would be behind me and she'll go, what about me? And Dad would be like,
And that's the special relation between my mum and my dad. But I want to finish this muli mau. There's a verse that these kids picked, and it's so perfect of what my dad is about before he left. In Proverbs 27, it says, a righteous man walks in integrity. A righteous man walks in integrity. Blessed are his children after him. Be blessed, family, as you hear my brothers and sisters doing their muli mau and all the grandchildren. You'll hear my dad through them. Whaftai lava. Just before I speak, I'm going to get my wife and my 2 children to speak before I actually say anything. So, here it goes. Kia hora te marino, kia whakapapa punamu te moana, kia tere te karo, rohi rohi e mua, he tau, huarahi ki tū, tātou, nei atua, e tata iri ana, mu. Haere rā e koro, haere. May the calm be widespread. May the sea glisten like that of a greenstone. May the shimmering light guide you on your journey to our Heavenly Father who awaits you. Greetings and our Lord and Saviour Jesus Christ. My name is Liuliu-Afoa. I'm the eldest of Mark and Faulu. I've been very blessed to know my grandfather, Tanuvasa. A favourite memory of mine was when, in 2013, I was playing water polo, and during the team talk, it was a tight game, and it was Grandpa's first time coming to watch me, and then my coach calls me, he's like, Carwin, come on. And then I see my grandpa, we're like having the team talk, like, okay, you gotta go on the wing, you go on the set, Mike, you stay on the wing. And I can see my grandpa, he's standing right there in the team talk. And I've never seen him at a game. He felt really involved, and that was a really funny moment because I was like, hey, this guy's never come to training. But I'll always cherish many valuable moments. It was really hard seeing my grandfather, who I hold a really high esteem, so weak. But I was really grateful to spend time with him, express to him how much I loved him before he passed on. So I'm very grateful for this opportunity. I'd like to thank the ministers for coming this evening. And I'd like to thank my parents. It's been a very hard time, especially for my dad. He did the night shift with my grandpa, and it was really hard on him. So Dad, I'm really proud of you. You know, Grandpa, he blessed you with his last breaths. You got that opportunity. And I'd like to thank my mom's family, my Tamuli family. Thank you for coming in numbers. Really appreciate the effort that you've put in. And Grandpa, I love you. Thank you for the opportunity and the love that you've shown me. And I hope that I can express it within my lifetime. Manuia le malanga. Thank you. Whawhitai mana o awa noa, o te whaatolo atu le pa ia mana mamalu o lau tātou sauninga, o susunga le taitai, susu le awhai ngaluenga le atua, le pa ia lasi e le kale siene e Glen Eden, te maalii ma whale upolu, a inga wo ma e masani. Tolo lo tu,
to lo tau tala. E mua lava ona si ilevi inga ma le whawhitai I le atua, ona ua au whanga poto I tātou le manuia. A wāle saunungi whale a inga mo le tamāpele ina o Tanuvasa. O te whawhelo ai atu I le suafa manu mālo a Yesu Keriso. Mālo le soifua maua ma le langi e mamā. E whaamale atu o le la whaao le anangana Beretania mo la umoli mau pu'u a wā o loo whilangia le tātou sauninga ma loo whaaro lava. Greetings, my name is Fa'aulu and I've been married to Mark for 23 years and so I've been part of that family, the Liuliu-Afoa family for 23 years. We have 2 children, Cowan and Grayson. Now my husband's a very social, cheery, loves to laugh and mock people sort of person. And I've learnt through the years that it's a trait they've inherited from his dad. Dad was always happy, always had a smile, open arms and hugs, followed by, "How are you?" and always warmed my heart. He wasn't a father that asked for much. He always had time for conversations. And then even with our broken whaasamoa, he would listen and always had a listening ear. I think we've been blessed that he lived to see many of our family milestones, and we celebrated his life into his 80s. I want to honour my brother Danny and my sister Faker for living and looking after Mum and Dad for the last 10 years. Thank you for filling that gap for us, and thank you for blessing us with being able to be there for them. Dad, you have fought a good fight, you have finished the race, you have kept the faith. Whawhitai mo lawa lofa tele mo mātou le whānau, I manuelo mananga, I swafa Yesu, Amen. E mua lava o na au whaawhitai le atua o na ua au lia ma le manuea le nei aso. O te whaatu lau atu I le mamalu o le au fia, tu launa o taupa ia ma mamalu. O te whaawheloa I atu ma le anganga whaaloalo I le susunga I le taitai. Susunga I le whaawhengainga ma le au whainga luenga pa ia a le atua. Whaawheloa I atu I le pa ia o le ka alesia ma le pa ia lasi o Samoa o poto. E moli mawina le loto whaalea inga o lo grandpa Tanuvasa Liuliu-Afoa. Malo le soifua ma le langi mama. O lo uingoa o Grayson, upulelei to rise to moli Liuliu-Afoa. O lo utama o lalunga fau Mark Liuliu-Afoa. O lo utina o tofilau Fa'aulu to moli Liuliu-Afoa ma lo utuangane o Cowan. Whaamale atu o le whaparangi lo moli mau, le ange vai lau whasamoa. Hi, my name is Grayson Tumuli Liuliu-Afoa. My dad is Mark, my mum is Fa'aulu, and my brother is Cowan. When I would visit Grandpa in Blockhouse Bay, he would tell me about how he came to New Zealand. Grandpa came to New Zealand in 1965, and he stayed with his uncle Tau Le'alea and Auntie Viola. When Grandpa arrived here in New Zealand, he got a factory job making bricks in New Glen. Grandpa worked at the factory for over 30 years and stayed there until he retired. But he also told me about how on his way to work, in his words, he met this lovely and beautiful lady at a bus stop. But that's a story for another time. Back then, he went to Newland PIC where he married Grandma. Gramps was kind, loving, and even though he was quiet, he could crack some mean jokes, especially when it came to Grandma and a game of dominoes. For all of us, Grandpa was our only grandfather that we grew up with. I was blessed to be a part of both my grandfather's journey into heaven. Grandpa passed away on Monday afternoon at 2:32. Grandpa, thank you for being the best Gramps in the world. I wrote and read this to you.
Dear Grandpa, when I think of you, I think of smiles, of cuddles, of happiness. I think of your prickly chin that would always leave a red mark on my cheek after you kissed me. When I think about you, I remember the summers that you would take me and Leah to do the Glen newspaper run with you. I think of that time when you tried to chase that dog because you thought he would attack us, even though his owner had him on a leash. When I think of you, I see a God-fearing man. For as long as you had Jesus, nothing was impossible. I will miss how you talked to me. It would always start a little like, Princess Tracy. I will miss your cheeky comments when Grandma is trying to tell us a story about what happened to her when she went out. I will miss you asking me to put your socks on for you. I will miss your hugs and your big smile when I looked up at the stands. I will miss how you would always give us lolly money from Grandma's wallet. I will miss eating all the feijoas that we picked together. I will miss seeing you waving goodbye to us from the doorstep until we drove around the corner. Most of all, I'll miss you saying to me, my Princess Tracy, I love you, take care and see you soon. Gramps, it's now time for us to wave you goodbye. It's time for us to see you go around that corner and walk side by side with the man above. Take care, and I can't wait to see you very soon. O te whaia le moli mauma lo ua lofa tele mo tō uma. Le mawai mo lo Grandma fia lelei. Loto tele, Grandpa is in a peaceful place. Ia manuia lo malanga Grandpa, I love you, and remember, don't party too hard up there without Grandma. As requested by you, I will sing the last song that we sang together. E o vaia malulu mai, o matu so far to me, for Grandpa, and we'll see you in the next. Ia hua lau whalungo mai ia le inga ia lau tōrua ia ma lau inga o smeiti maa te mai teini lele ia lau whasa mo ai lele ia se le whasa mo lau tōrua mai se fui lau smeiti maa Ore opua I parangi e happy wife, happy life. E kou whasase a ngā mea. Ia, kou whasase foi lawala. Ia, fi ia pia lea tua. O au, o lau ingoa. O liu, lalunga whau. Mark. Liuliu-Afoa. E leia e whaifo I lau o ni mau I pārangi. Ke au whaifo se upu e le leia e. Ai ngau kasi a le lupu le na whai. Taimi a lau lu asesi stuina. Ai whamei a skuinga I hao. Tama. Waha mai o ainga.
lei ma losia tama. Fai fa leia leo enga, fai fa leia tūrua, fai fa lei tamiti. Tama, wā meile tina o upu. Nei manuia, fai fa lei la walanga, leo la walanga fai fia, lotu fia, fai fa lei. O mea ngā fai fa lei. E whai I kokongi le inga o oe. Ai, au ke popore mākou, le ia tēni mā whaika, e kausi ai. Ia, mamam, a oe, ma whaunu, o le kiuke au rua lei, kausi ai le lumo kua. Ai, loa whakele ai le lumo kua. A o ke, whaising me, e le fia le lumo kua ia oe. Ai, lo whakele mai a le skoinga I le inga lau kūroa ai mai se foi lau koinganga mai whinge mai ngā atua. Ai, ia, o le la sui ai lau mori mau hi ingalisi. Ai whawhakai, hi pia le atua. O le aso nge loto fia. I se taimi e whaifo se whakangisi o le Asui fia skoinga. Yeah. I just want to say thank you to my lovely wife behind me. Just for just her grace and also just her support. My kids, just through this period of going through giving time with Dad. Without your family behind you, it's a struggle. But and I just want to give thanks to God for them. I also just want to thank the ministers here tonight. Both my brother and I, we handpicked them. And it wasn't handpicked, it was by God's grace. As you can see before you, each and every one of these, their roads are along the pathways of our family tree. And that is another story in itself. But, you know, each and every one of them, including Pastor Derek, has come through that same journey. But thank you, gentlemen. Thank you, Faye. Really do appreciate what you've done, especially you, Appa, for just looking after Dad when he's been here with your the Lovely Church and also the people that fellowship here. The good thing about my father, he's a servant. And I say no more because what he shines through us is pretty much what he does as a person. You could see just all the things that he's done through not only my brother and my sister, my brothers and my sister, and also the kids and the wives, grandchildren. It's because of what he does. He doesn't put himself first. He always puts others first. He loves his church. Always talking about, you know, the kids of the church. He was forever talking about Sipini and also our next door neighbour, the Wieners. Yeah. But other than that, you know, he was forever grateful. I also want to just say thank you to my siblings. Without this journey, I would never be as strong as where we're at now. Without my siblings, I would be a bit of a wreck right now. But I just praise God that through the strength that we can carry this all together. I also thank my mother. My mother has a lot to do within this family, even though, you know, there's stories that go far and beyond. My father was a pioneer of this church, and it's through, like all the testimonies that have been shared today, with the likes of Faye Tolea and our relationship through that pathway, how he had come from Samoa and came through Faye's parents' house, and then from there met Mum, and then the legacy went on. He then started bringing his brothers
over, and his sisters, one by one. From my knowledge, it was his younger brother Mesui, then King Tuli, and then every now and then the other siblings will come through too. My father's parents' name was, my grandfather's name was Liuliu. Dad came on Liuliu. Our actual surname is Afoa, and that's from the village of Whaiae, Lalumalava. My grandmother's name is Whaalele. They had They had 6 girls and 4 boys. Fuea, Maoka, Lesa, Tipiasa, Tuli, Pipili. Out of the siblings that are alive of the sisters, there's only 3. Tipiasa, Tuli, and Pipili. Out of my uncles, their names are Karolo, Kia, my dad Tanuvasa, and Mesui. Out of them, there's only one brother that's alive. His name is Kia, who is not here today. I pay tribute to all my grandparents and also my aunties and uncles. I also want to say thank you to both families, my mum's family and also my dad's family. When we gathered this week, we put things together, and from day one, when he had passed on, everything has been God sent. From the days that we did our celebration or gatherings at home, for people who came over and gave gifts, right up to today. So I thank you guys. My relationship with my father, I'll stand up here and talk about him all night, but he was a father that we could share, and he talked so much about the church. And the good thing is that we came through this church, and we made a lot of family friends, and even till today, when we look around, we used to be kids, like Danny's kids, running around, and now we're adults. I just want to thank the church family for just looking after him and just giving him just being himself. There's a lot of stories there where he is a bit of a character, but that's who he is. I also want to just say thank you to just my work friends who have come through, and those who have come through also. Thank you for your love offerings and also things that you've given. Last and not least, last 3 days has been pretty hard. When Dad came home on Wednesday, I would sleep with him around about 1. And that's when everyone would go home. Thursday, did it again. And then tonight, maybe the same. But who knows, the kids will, take over their place. But thank you, Dad, for everything. We know that we're going to see you again. And today is all about you. And we thank God for you and for your love and grace. Thank you, everybody. Have a good night. I'm just here to speak on behalf of my younger brother Andrew, Timothy, Liuliu-Afoa, and his lovely wife Melissa, who had 3 kids, Anna's the oldest, Callan, and then Travis. They live in Australia and they can't make it because obviously the COVID-19. And so they, just to share a story, they're our Balangi family, and obviously Melissa's Balangi, but
when they lived in Australia, because they stayed here for a while, and that relationship with mum and dad was really close, so they lived in Brisbane. And then every school holidays, when they're in school, Melissa would pay for mum and dad to go over to Australia in the school holidays. And their ongoing menu was chop suey and galo, koko leisa, and pig's head. And so they're our Samoan young Balangi family in that. But now Anna's 32, Callan is 28, and Travis is 24. And as I see these young kids growing, they always come to New Zealand, and they're like Fa Samoa way. They always come and see mum and dad. They take them out for dinner, and then after that, they take them out, get clothes and groceries and all that. That's the ongoing thing. So that's why I wanted to acknowledge Andrew's kids. Dad, on behalf of Andrew and Mel and Anna and Callan and Travis, Manuela Malanga. Le au na le ie ulu fale mai e le fia o lo wali o te mua na o fa tu lo fa ta lofa e le songa le toitai o samninga e me se fo i le pa ia la silasi o le o fainga ruenga te tofi le tua le ngata i leo tina fau tua o ngā ruenga le tua. Ma saloa lo ano to silafia o se introduce more daily. I don't know if I can speak English or I can speak Japanese or I can speak Samoan. Anyway, it's your turn, dear. And I'll finish it. Talofa lava. I wasn't supposed to get up here and say something, but we have two children. My name is Liuliu-Afoa, and our two children are in Australia, and they had sent me a message and asked me to say something on their behalf to their granddad. Okay. Talofa lava, greetings in the name of the Lord. My name is Ashley Ephraimo. I am the eldest grandchild of Lei Tanuvasa. Our father is Whipuliae Sawa Tuimaseve, and my mother is Lynn Tuimaseve. Due to the COVID, we sadly are unable to be there to celebrate our grandfather's life and final days with you all. I speak on behalf of myself and my family, but also my brother Brandon and his family, as we both residing in Australia. Andy Wall said, "The idea isn't to live forever, it's to create something that will." Looking around tonight, I'm envisioning that our granddad has done that successfully. What did he leave behind? What is his legacy? What is it that for us to marvel in? What did he leave for us to continue to aspire to be? It would be his signature smile and unconditional love for anyone who came into his presence. He was an example of what the two would look like. You see, my father is not of his blood, but that never stopped Granddad from extending his kindness and love to him, which then overflowed to us children. We didn't get as much time as we would have liked to, but that didn't take away from the impact he had on us. Thank you, Granddad, for not just accepting our dad,
but for also accepting us even in our distant time. You still always illustrated what love is. To our Nana and family, we are so sorry we could not be there to support you, or during this great loss. We are holding you up in our prayers, for we know that your hearts are shattered and broken at this time. But we pray you find comfort, knowing our Father is closer than ever. Granddad, go with love. Manuelo Malanga, we love you. Ia, nau o matupālangi. Nau taimi o Samoa. Masalo I don't think I need mic. Masalo ua no fale ya sa tu ya mai le pa ia mana malu le e kalesia yo na tupu mona e. Ia ai na motul pa wa iloa. Masalo lo tau silsila mai le ne ia fiafi pe ai silsila fo i lau por kalame na ia. Ia o le ata atoa na le o ni alo e fasino to ina lea. O mātou e mātua. Ia. O le winga lau tala e ina ne i fesilingia. Le tau te whaafonga mai e ese fo i le lo whaai. O mātou o le whanau mātua a lei. O aula le matua i le wari ia. Ua whailangi le wholaunga le a le usa matua. Masalo e faisi umi o la mo maulanga le la ukavanga umale o wari ia le o i. Ia ua whailangi le wholaunga le tama matua. Ua le awai mai le sungai le whawhengainga ia o le nātou silafia. Ili nei fo i vai tā o le ola ma le. Mea o lo sai tia e lo tātou environment. Au. Don't. Ia, o le ala nā, ua le awai mai le sunga le whawhengainga. Ia, au la le whai masui o le vaenga lea. O Tanuvasa. Masalo, ua savali ma le tolus fulmon tupu o mama futam Tanuvasa. Na utau nu mai le tasiva wal tolu. Nai malama lea e Glen Eden. Ile tonu mai nei le wal tolu. Mi o taimi a fo nasa a mataile mama ftanga. Fato a mau ai le mama ftanga va la latam Tanuvasa. Na malanga tu Tanuvasa malei male a uso nei masalo po le Fitzful 1970. I was just a little boy that time. So 1983 ne la fa pa langi ko fa sa mo ko ile mea soli. Yeah, because I know we are a lot of Palangi friends. So 1983 I arrive in New Zealand, and that's where the relationship with Dad is, you know. Ma nei ana ma maftanga ma Tanuvasa. Ai fa la vela vele. That's true, eh? Yeah. Ole mela malia. Ya na woto fa fonga le mon mau le uso. He's a humble man. You know, le ai ma se taimi te maulu ai le fale, I te ai se fa no Tanuvasa. You know, e fia Tanuvasa I te miuma. Ia, ma whai loa ima sok teilea. Whai leo le maa ainga. O te alu mo usau. O le taimila na ma whai loa ima len. Ai te iwa unofo atu I le ainga o len. Ai whai mai ilo matua o lita. O si ana tama le toi ina I aso o le lato maftanga. O ila wale whale o lita matamua. Wa aso na ele ni TV, ai le se la TV na ele na vai tai. Ale fale la o matamua ma olita. E matamata ile to ina. Ale o saule atali o Tanuvasa mai samo. To no fol tama olita.
see how things, you know. God is good. Ai lai ese o wala e fai ere ko. A mo kwa lucky fo ngai kenge o mo fo ya. Ai lai e lo mai le kalesia. O le mato maftanga I tona le talesia. A o yai foi. Wa nga umarongo fai poi po sola. O le me moni na ona lea. Se sa ili mua se luma na I mo le ai. Ai mauan o whātua I lea tua. E leanga o ke malanga mai New Zealand. Ua mausalia lo kat kongunga I lea kua. Pea na au moni mawina o yei Derek. Ma leo e kalesia fo. O Samoa. Ua lewa na u involve I mea le YFC. Au inana u loa I le. Whale tua o le. E kale o le whawhenga inga nei. Sai, o te sawa lau o po whea ane meo te ari ei. Awa o le maa moe luli leo na matau ainga. A ua whea le papu, o te hawhe le papu. Ai po nā me o mo te hawhe iei. A la lawai mua le tua. Ia awana I ngalo nā mea. Te hawhe lo le papu, ngalo le ko inga. Vai whaalelei a wa ao ainga ese le ko inga mea e ave ese umarava. Tanuvasa. O le tala noa nā to ina. Ina. E ai mase mea. O le a umisa o tala ia le anga I le to I esi Tanuvasa I esa o tala. Ina. O le vai aso masina le wa ma vai atu po le lua le tonu masina. Wa. Na le wha tonua ai ola wari e whaini mea o te mana oi. Su e lei se mea no fo to ina. Su e lei le mea wa ue fatonua o e matua ona walu le ai a wala to e ai e fa le ton ia o kengia da wori ia malo makua le o ma watu le sias o vaku o mai la wori e fa mai ko le lo ko inga so vai ar ko inga ai nga maulu ko ko ngol poku kilo mai kan wasa mai pule ai wai sa o va so le nga me fo eri o eri ro se sia le ai ke a kilo vai an mai oh Glen ona fai le o le ma mena ma te o asito ina ya o le me muli na ye o la fa maza o fai e ma saulo ko o vai ai va medico inga pero eri pole sa walo mo o se foi kami ka le sa o va ku ia le la va ku me ya a ko e ai ku lo sa le anga o me le ko me ai hana a fa si dia ku boy hana vai ala ku ngi ala ke ngi pa langi ngi sa wa si mai o va ku vai mai fa ke ia fa penga e ke hana lo e sa so mo e sa wa ya so mahana wal mela ngai fa ela kala ia msal foi na o to sisi na mai vai anelo to pa ia mo to mal ia fai foi le wa mana o lo mo tua e tauna ta so la ei ia o nanga luenga le I lo fa ta si lo mo tua mo to ina wa fa kon ma ko inga au ngi ka ua I o lo mo ku makamaki langa o le fia ngai mar ka singa lo mo ku o le o ko inga a lai fa mai ko inga uma leina faina nga luenga fai uma na vaenga uma o walu lo asi to inga vaku ke lo ari kama o manka me ala kama le ya vaku o manka o vaku le la fa dia ke ai anga uma nga fa ari fa me kama sa au nge e fa ari ya le me ya on mama ftanga ngam kan wasa o kan wasa he's a happy man ai o te whaafetai I le atua. Te tala le whaito e Tanuvasa mo mātou. Le ai ma se whaapea e whai e sea lesi, e se lesi. Pei mātou o le whanau moni o Tanuvasa. Ai pei o Tanuvasa lei. Ia, o le talana e nei a fiafi.
toi whaat se stale se stein. Tanuvasa, ia, ka ua ili whako wha. Wan mea ni whako wha pe auki. Ka koe whikau wha. A o ai nau o maire wala au le atua. Ona tātou tūle mau. O tātou wha pe ane. O i tātou lava o au auna le aunga. Ia so i fuara whainga wenga. Manuia tele le tātou tāpua inga le nei e fiafi. I le suafa o lo tātou wali i maana maro. Aira. Talo Falava, Lo Ingoa, Christian Liu Willie, Alo Tamao Frank, Alo Tinao Esita, Alo Tufafine Leo Leo. Hey everyone, I just wanted to get up here and share a couple of memories about Grandpa. Grandpa was always a loving, caring grandfather to all of us grandkids. He's got a few funny things about him. We used to come here when we were young, just come look at Mikey downstairs when Mum was a Sunday school teacher as well. I used to always look forward to coming up and running to him with his airwaves chewing gum that he'd give me straight after getting a hiding from Lisa downstairs. Nah, I love it, Lisa, that was good. Another thing I always cherish about Grandpa and as well as Grandma, growing up, when we were young grandkids, you know, in our culture as well, when we are always outside playing hide and seek and all the elders are inside talking. A thing that I'll cherish growing up is that, especially last year, me and my sister just turned up to Grandma and Grandpa's house and we had a good talk with Grandpa and just how him and Grandma settled down in Glen and how he was so proud that they were the first family to have their first telephone in the whole neighborhood. And how when anyone, because he had to get called into work at any times of the morning while Grandma was just staying home. And there's just things like that that we cherish about Grandpa, and as well as times when we go over to Grandma and Grandpa's house, and every time when we had to go to say goodbye, first goodbye in the house, and then second goodbye, goodbye Christian, bye Leah, on the way walking to the car, and then goodbye, goodbye, we're in the car waving, and then he's got his little cute, his hand he used to go like this, bye Christian, bye Leah. And then by the time we got around the corner, Grandma's too tired, she's gone inside, everyone else is too tired, but Grandpa's still there waving at us. The tissues, mate. Yeah. Grandpa was a big part of how we looked at life as well, me and my sister. The way that he would look at all of us grandkids and, you know, give us that $5 for Macca's or any amount of lollies at all. And even with the language barrier sometimes, it'd be saying, oh, how's school? And then, how's school? I just told you, Grandpa. The man can't say anything else, but you know, there's things like that that I do cherish about my granddad, my grandfather. And yeah, I love you, Grandpa. I'm going to miss you very much. Manuia lo malanga. I'd just like to call all of our other grandkids and cousins to come sing a song for him.
whāwau pia tātou mōri mau, o mōri mau le ainga o Tanuvasa, ia, soe ma mōri mau le ainga o lei, ia, o na oile se amanoa tūre karesia, o e fia mōri mau, o le tamaki Tanuvasa. Ya, wa mai ona pa pangwal pa ior ka ko mauka. Nisio ono suafal nei ainga. Walo mafanaua. Ton basa malei. Ya, alo kula. Ya, o kangi ole ainga o Afoa. Tanuvasa, Liuliu-Afoa. Ya, kaka ia le whakusainga aor kaka i le la. Ke lea aor kaka ia o le la. O aula, le akali i ole, o i le kamar ko whingol, ko inga le, ko mariu, o i o kamar ko inga le, o sao lea. Ya, ai makama whakasimil sungal whawhenga le ya whakauf. O lo pulai la. Si whaskala i mamori mau ilma mafkanga makangwasa yaso ya o malai. Pole fiku le waru o kausanga ai ule ola kinga. O lo kinga saleri. O le sikua whawhenga kamal ko inga le. Kung basa. Kay mila o mako Samoa. Sama mafuka makang wasa. Ele ku mause meo ke ngofo ia wa ule ule kinga la ke la kiki. Wai kama we lo kinga ma ku ole. Kama o lo sole ya fakaufu. Papenga ngo fero wa iu. Wa wale se kinga fo le ai pe wa furilo o lai file mon me le mau le ai nga ya ai fa penga ngo fe lo wa ya wa ele ai se fe awe ma fa ngo fa mai ai e ko ngange ya lo kinga ya kia wa fo ya la wa o ki lo kinga la o ki lo ki ya la kai mi sama ma fukai mi kong mas ma le kong le kongi le sua kaule le ole le amaola i uka ma ke moe i ma umanga ma ko ai ba ye ma ko fare yuka ole me ka u ala ba o mo ya ka ngos ya le kongi o lo la ba ngo wa mai a se nga lu ngai laso ya uma se ma me ai vai aku le pa ia me mamalu le kalesia male mal maka okola me ka wala nga ya kia ma ole o onga nga ka ele kongi ya kia maka okola le kongi ya ngofolo le kongi lu fai maro ipo uma da Kakalo Tanielu, Garcia ma ya yuka ma ko manga ya. Ele ilo wa ngu ele o kele ele o kele. Fenga o le loko la wo. Ya le melang pe on o mori mawinga lo ola. O se fa ka inga le mo. Ke ya o mai kai minye. Ngo wili mai ya Tanielu le kai mi o mangkua langa o nga ya chamanang fa ka inga ya cha. Ol mon mer kakalo. Yo. Mongi la ol kai minye
Masinga fo akolo fix sul wal ko sang. Ila so fiku apeli ko sang masinga ni. Le la sa fix sul wal ko sang. Le ia se se o uso maku aku ya kia wo fix sul wal ko sang fo fix sul wa or kama o fako ngamaliwi Hastings. Wa le sa fa fe awi Hastings. E ngo ya kai. Ngamaliu long fix sul or ko sang tension ya lang or kanak. Amu ia la kanga ele o stay la lani a le me le wa yai o ga kai o va ku lu fix fu ia kaunga ok ia kaunga uma ai pawal me fa kai kangi fa kai molo o inga wa le me lenga i fai mo a ko ngol me le o me o la yo saola wa so fa pengi kwa e lo mo e fioki yo a so fa pengi o le upumongi ala kala kwa e lo mo e fioki wa a ke va ya ele ai ma se ke ma sang ni ka o mai bo ma winga o kon sang yo o le upumongi la fa kwa e fa ai nga bo yoki ma bo e le lo fo bo ai a e mariu mai o yang ai fa kai le ko fa kai ngalo wola fa ya ku pa ya man ya ola mo ni maule me ngang fa lo lo kunga to maule ko sia pa wo me ya sang fo il ma wetele ya ko sunga fa nganga lo ko ngal men kala ba wo ni nganga so fo ma on mo le ko mo lo ngalo mangyal ka ko was E momona o whātalo whātu I lau sunga ni te tā. Ia whapea foi le paia mawalunga le au whenga luenga paia le atua. Ia ai mai se foi le whātalo whai ainga ngalua. Ai mai se lava le paia ma le mamalu le kalesia. Ia ai mai se foi e ua au fio mai tato pōnei a wale e pō whaai o le Tamania Tanuvasa. Ia ai whafunga loa I se tālau le apo. Ai whawhitai fo I na ua tōu whafunga I le tāla malama ale tamawa o mātu nei. Ia tasi fo I lea overstay. Tasi fo I lea overstay na vātu fo I le malama. Na tuli fo I tai whau se I vai atu le Se vai atu le malu pa I au le atua. Ai whaafonga loa I se moli mau moli te mai a Tanuvasa. Se vai la o makalanga o kau le foli te wa ai e lomo kua. Ia e momoana whailo atu le o lo mingoa o tuli Liuliu-Afoa. E momo lava ona o fo I le vi inga le atua I le atua ua whaatau nuina. Ai le sauninga whale ainga o le tuangane le ia Tanuvasa. Tanielu Liuliu-Afoa. Whatalo whātu fo I le sunga I le taitai, sunga I le whawhengainga, ma le au whenga luenga le atua. Whatalo wha ma wha turilima I le paia, ma le mamalu. Wa whanga poto mai I le nea fiafi. Sa mua o mana tofi. Nu atuia paia ma sa I le tau lima e le netina I lo tangata.
Tā lofa le paia o si o tātou ainga. O se moli mau le tuangani nei. O Tanuvasa na soifua e i le pitonu o Vaisa Ulu i lanu malava. O lona tina o whaalele tia sa. O lona tama o liu saifoloi afoa. Tanuvasa e atoa iai le toa se fulu o mātou nei. Toa se fulu le whanau. E toa whātama. Ai toa ono teini. O le tama matua ingoia o kalolo, Tanuvasa, tia sene, mea sui, o teine, o fuea, maota, ti pesa. O maota, ti pesa, lesa, tuli ia, mapipili o le wii lea. A o le aso na soifua mai ai le tamaya Tanuvasa. O le aso iwa o Augusto le afe iwa se lau tolu sifulu ma le ono. Lona winga wa walu sifulu ma le whao na tausanga. E to a ono i ai i la tou ua mali liu e au fia ai ma Tanuvasa. Ia to a wha i mātou o lo o soifua mai pea. E to a tolu teini. Ma le tuangane to tasi. O ti pesa pipili o lo i Samoa o le ainga ma le tau talatu. Ia ma le tuangane to tasi ia tia o lea ele o a umai li le fiafi o na o lo o iai fo ini pali tonu. O Tanuvasa o se tangata e loto maulalo. E tau sa afia foi o na winga. E mata ata e fia i tamaiti. Ai maise o whanau la iti. E o lava i whanau. O Tanuvasa ua malolo mai i ona tinga o le tino, ma ona, ma ua ngase, sa whenga iai. Sa wia oe si o tuangane pele. Talitonu ua maea saunia e lu tātou tamā, i lunga so no fuanga. So no fuanga mau i al tafi mala e le atua, lau whainga malanga. O te alofa tele, pea mo oe Tanuvasa. Ia o te talitonu, ona paulea se moli mau. Mole tuangane ia Tanuvasa. Whamanuia le atua e lau whainga malanga Tanuvasa le nei. O langa i le tu mau. Ia iai langa le lei o lai tua ia te oe. Ia manuia tele i taitai, manuia fo i le au whainga luenga le atua. Ia manuia fo i le kalesia, mai se fo i ainga ngalua. E ngata fo i lea, ia manuia tele le tātou sauninga i le nei po. So wha soifua, whaapitai. God is good. All the time. Ia,
A te ia nei vaenga le siasi o te awatu ai se pai ngā lō ku enga i le taita sunga i le to ina o le whalitua. Te nane ai le su atu o pāwhea ngainga tau langi o lātou whalitua. Te nane poi le ngā age ese o tātou au ai le nei o siasi i ono le sauninga tau le to ina i a Tanuvasa. I loutou sila pia o te whaia le o koilele o te tū atua o ai. Ona o au o le halitua o le sionga ia tia sene, se uso le hasino i le sionga ia Tanuvasa. O le au wala o lo tūlai se ngori ngau, ia ona o i ngā ua sa se ngai ngā tau singa le ainga i sa hoa, ai o te sia tau tala i se ngori ngau e tūsa i le neita ngā, i lona so i hua ngai ngā le ngā hutai te tono le ainga. Ese le ngā neia ngā le ngā tango kie o le whanangolongo, ngā le ngā i tau, i le o langa o le nei tau ngā i a Tanuvasa. I ia le atua ona o hele lenga le ngā tango kie, na te whaia ngō lana whanau, e ala lenga luenga, ngā nea sa na ia whaia, ia le hei ona hori ngau ina le nei a hiati. O lau hori ngau le nei tau ngā. Ia uoto sila fia. Wanginga po i talinga le tūlanga o le asango hia o le o langa nei yuso. Mai ta tonu o le a inga ngā le wafutanga ngā tua ngā le nei whanau e to se hulu. O lau a ainga lau ngā i tau. Oni mātua e tasi le alunga, tasi le ia se i tulou. O le winga o lau tala. Oni mātua e ese horinga i lau tilo, o lau ngā huta i te tono le a inga. Ni ngā huta ngā whana, la ua o ai, o ngea unga i lau ai, i le ai se whane he tonu. Ina ua, tu ua le ngā loi ngā tua e o tu ua na ngā tau. O lau lewa ai i le sionga i a Tanuvasa. O se tangata ngio anga halu. O se tangata e alofa. O se tangata e le tau tala e tau sa thia o nau ringa. Hei hoi ono tu ha honga i le hori ngau o se tasi o uso. Ia, sa o lelea. Sa o lelea. O lau tari tanunga hoi nei o hori ngau. A oe hori ngau te e ave ana i tala. Le rei. E te tau ana ave le ato o toanga o langa o le tangata. O ai tele winga o horinga o le tangata i soi huai le lalangi. O isi e iai winga e tau sa sia ai a hoi winga ula vale o whalangata. La whailasina o tala i le tuangani, o te ta ua o le tuangani, o nei le ngalo i loto. Sia lo loto ni nei ta pā. O no inga hoi a te o le tina, se i tu lou. O le tangata whai atu i le ainga. Te rei loa, e se me whale, tonu ai le maa huta nei ta wā. Uni nei, a thio ngai Tanuvasa i New Zealand. A ua loa la ngā huta ngā lau te silo iai. E iai se tasi o aso na turi ai Tanuvasa, te lei lofo le ali le anu ngoli ngau nei. A te tau la ho na o ia. Na turi ai o tatou loa lawa le tūlanga o sa hoa ma le anganu e fu e to na i le aso sa e aze i le pasea ngainga. Na te turi ai le to ina wa loa tua Tanuvasa, ma le rida te loa o ia. E ane le to na i ale fai te au. Wa mata o siwa te tali. Wa le o ngai ya. Turi lor tanga te sua e mawa ai kohe. Ai sua tu, e le se si o, e le ni si o le palo fai te au. Ai sua e, ia lai ha, hunga i tua le palo sa. Wa fai ai le ngea le to na i nena watu. I oi. Le li lea, na o lunga ngea, o ia lea, le sa te o lua on Tanuvasa. Ia, ele i fo ia se ia na ta alo ele to ina le sasanga o le loko se ang o tu lo. Te i o fo ringa na e se lo si ai le nei ta ha.
I le tainina ta'u atu ai ua o le wara au le atua. I lau la ngona i le taini tei so tua na ne ai le se uso so tua lua. E la ngona i le loto le hapana pana o le waputa o le whaatasi. Ina ua o ngai nei Tanuvasa ni usila puta ma le tina ia le o le uso ia le. Ia lea e whalongo ina. Lona watanga o hie ma mea le leina te whaia. Ia o le tatalo i le atua ia lo pangia le whanau. Ia tutusa lo tō walofa ia Tanuvasa ma le tō tina ia le. Ai angu ia hoi lei wa inu lei uai o ona. Ai panga lea o le tatalo i le atua au ngailo na wapana pana. Au ataingi whake nei sa o lelea. E ngaua loto tele o le whaatasi ngai o le nganga o le atua i loto. Ia e kilia ai whasita hauli whaingta o le olanga. Ia alofangia le atua le sunga i le to ina o lona palitua. Aua kele ngau e tele au wale ngā luenga le atua ai tainane ai whasea ngainga o loo se sao ngai. Manuia koi whainga langa Tanuvasa o loo aloha tele mai lo uso o wana o le loto a o le tusa. Ia alofangia le atua lau whainga langa Tanuvasa whaamanuia koi le atua le waage ese o tātou whatasi e le nei o tia ia soi hua ma ia manuia. Talofa everyone, my name is Tuli Mene, my mom is Liuliu-Afoa and my dad is Mafutanga. My brother's name is Henry, also known as Ingeli, sitting in the crowd somewhere there. I just wanted to say a few words about my uncle, Tanuvasa. Growing up, we would have kongais and stuff, and mum would invite all the oldies, Auntie Tuli, who else? Tia, Matalena, and him and Auntie Lei. Mum would cook up like 6 different meals, and his favorite meal was the fasipovi masima. Every time I would go serve as every time I would go serve as I would always get like the, what's that part called again? Oh, well, the part that doesn't have like the fat in it, because I knew that it wasn't good for his health, so I wouldn't give that. And then my mom would be like, take the thing for the koinga, he loves that pie, and I'd be like, no, because he's gonna get sick. So yeah, I would still give it to him because my mom would be like, you know. So yeah, I would just like to talk about my favorite memory with him. When me and Mum went to go visit him at the rest home, I decided to stay back for a few hours while she goes to work because he loved the company of other people. So I stayed, we sang songs and all that because he loved singing. And his favorite song to sing was Whawhitai Liuliu-Afoa. And we would sing that all the time when I go visit him. Every time I walked into the room, he always had this big smile on his face, and it always make my day. And one of the things that he said to me that always stick to me till this day is, "Ia manuia tele oe tuli." I'm always happy to see you all the time. You bring a smile to my face, and it just brought so much joy to me. And yeah, that's it. I would like to say thank you for the kind and wise words you've shared with me. I always remember them. And yeah, manuelo malanga, uncle. And yeah, so far so forth.
Ia, o te whaatalo whaatu mama pa ia o lo awhia. E mai se foi sunga I whaawhengainga mwhalatua. Su I sunga ia oa mwhalatua. Ia mai se le pa ia ma laslasi o le kalesia ia Glen PIC. Talo whalava. Ia, lo nei tangata o Eneli. O lo tu fini o tuli o lo tamā matautia. Lo tina o Leopo. O Tanuvasa o le tuangane leo o grandma. Ia, nga ole so kanga ma ko I. O Tanuvasa. Ia, nga ko mai mo ia. O tangata fia. Tangata talasua. O pe a fai mako nga ia sa. Ia, o Tanuvasa e fai mako kalu. Esele just like his sons, soft-spoken, humble and quiet, just not Mark. And you guys heard all the characteristics of Tanuvasa, you know, humble, quiet, he's selfless. But just thinking about it overall, you know, Tanuvasa came here. I never really had a connection with him as much as his grandkids did. Mainly my mum. Mum sees him as his dad because mum's dad passed away when she was, I think, around about 4 or 5. So Tanuvasa brought over my auntie Tuli and quite a few other people. And they first started in this church, Glen PIC. And then they got married and went over to other religions and whatnot. But look at us here today. We've come back to where we started. What I wanted to say is that, you know, our people, kako kangaka Samoa, ese makiva kako ako ngu. Ele mau o I le pule lofa male longa ngile. Kako mai ngingu sila. You know, when I read back to the histories, ile kasiva ni mo o anga ile up until now. O me mo mike kako kua you know, vai kako ofu. O me ka ki ngofo ai o ka avale. And you know, someone did say Tanuvasa was a pioneer in this church, and he was definitely an OG or a pioneer for our family. He brought everyone over here, and I always call it the Polynesian dream. And that's to have what we have today. This is exactly what our ancestors prayed about, for us to live in peace and harmony. You know, despite things that's happening in the world, but we come back to his home, and this is home. And that's all I wanted to say was Tanuvasa. He did so much for our family. He was one of the first people to come to New Zealand for us. So Tanuvasa, I manguia kele lau malanga. Whaafkai mo kakalo, mo, you know, your hard work for making things happen for us. Mo le ainga me se foi le paia me lasi le kalesia. Ia, sekarang ngai ngaka whakova. Ia manguia ngai afiafi. So I fua mai manguia, whakai. Moana o whaatalo whai soi sunga whawhengainga. Ole paia I le kalesia, ainga na lua, o mai masani. Tō whaasasi mai nei afiafi, ona ole sauninga whale ainga, ole tamai a Tanuvasa. Tanuvasa, ole tuangane o loo tina. Ai beitai. O mātua o Tanuvasa. Sa tausia I maa ua mal oso. Pe ona iai Australia le umwhai ona malanga mai. E mate... E whiola ifo,
o mātou whiola whaatasima, Tanuvasa, o na uso ma o na tō whawhine, i whaatu a o mai loa lo mātina moni, i na ua o mātutua. E pe tai o la tō mātua, sa tau sia i mātou, māua, malo uso, sa mā whaapea o māua e la iti o le whanau. Ngai peita iane, sa iaia whalongo mātaringa, malo uso, olo mātina, le tuangane o Tanuvasa, mauna uso, mauna tō whawhine. O le ala lea, o Tanuvasa foi. O le tangata mua lea o le mātou ainga, na alu ese mai whafo i New Zealand nei. O ia foi lea, na whaasolo o mai mātou, taunu o mai mātou nei i New Zealand. O Tanuvasa foi. O ia lea, sa tua i le whale apa mua i to tono lo mātou pitonu. E pei foi, o na talanoa tangata i le winga o Tanuvasa o se tangata i anga malu. A tonu wa sila fia uma ele e kalesia a emese o lo mātou a inga. O Tanuvasa, ele o se tangata e tautal so. Ele o se tangata foi e whaamisa. O winga ia, o le toia ina lea. Ele mawhai o na whaangaloina. O lo mātou whale, ele mamao, ma le whale o Tanuvasa. Ai o le telo taimi, e whiarwa ia Tanuvasa e whailanga, e whaisa na tanga amea. E te ia ua whiatu le ta avale. Po ua vela se mea ai. O le sele fo ila waso e o atu ai malei. E whai mai loa, ua vela se tātou mea ai, o whiarwa ai, a wale o mai so oile se teika wele mea lea. Ai whai mai, e loa ngō fia le whale o tangata e o iai tangata. O whai atu ia o lesi taimi. E te saula, ua lese tangata, au a manu. Ia e na o le ata o le toi ina, o tātou uma ua maasani le winga o le nei toi ina, e le o se tangata e whaamisa pe, e le langona fo i le leo. E langona, e leo te le aile leo le i le leo Tanuvasa. E whaapea fo i pe a whaimea le mātou ainga. E leo te le ale i pe o lantou ainga, a e leo la i titi a Tanuvasa. O te manatua le aso sa o Tanuvasa, e mātu te pasi atua i e mauti o le mātou lotu, o mātou e le lotu i Sandringham. Ai nofo i o le rest home i Blockhouse Bay. E le misi ala aso sa o whaamantunga, e mauti o le lotu, e mauti manatua le whaamantunga a Tanuvasa, e mauti o mai mātou wafetu wai o na mātou o mai le whale. O le tasila aso sa, e a fio atu, e susuat le sunga le whaafeangainga ma le whale tua. O la e mate iei na mai le whaamantunga a Tanuvasa. E latu la si whale tua e whailoa i atu ai whatu a o atu le whale whaalonga o whale tala le whale tua. Whatu a o saule e asi mai o e talu ona e le whale mai. Ona o oe o le maa mui. Ai wha mai le tala Tanuvasa. Oi a e la iloa e te sau e asi mai le nei maa mui uli. E whai atu lo le tala al susunga ia apa. Le ai ele oe se maa mui uli o oe o le maa mui pai pai. Ai wha mai le ai ele oa o se maa mui pai pai oa o le maa mui uli. O a mai la isi maa mui o le tatu e ka lesia. Wo so la i whafo maa mui uli o le ka lesia. Ai whai atu sto ina apa. Ele oto ye se maa mui uli. La ua maa mui pai uma. Ai wha mai le tala Tanuvasa. Leila ua maa mui uli uma wa le ua walu ese mali falisa. I pei ona o talanoa atu mua o Tanuvasa, o se tangata file mu, o le ausone to ofa,
E le ai ma se si e maualunga se leo pe te whaalongoina se leo e maualunga. Le au so ne tu a wha. Na o lato sai to olua e maualunga i lako nga lako leo. A o tama nei, o gairo foi tene o tele e whaalonga e se tene maualunga se leo. A o tama, e file mu e anga malu. O fōringa fo ia o la matou matua, o isi taimi o Tanuvasa. A tele me ala o tele ilo peta o Tanuvasa, o le tele o taimi, e tolu ingoa e whaingoai o Tanuvasa. O a uolon tua whawhine, o a uolonga nis, o a uolanga dota. O a au, sa whaile mawhtanga le matou a inga, e whaile mawhtanga le matou a inga, o te teu tupe ai. A whaila matou teu ngā tupe, o a ue te ua le tupe, a la tau umaia mātutua. A iloa e Tanuvasa ua te lesa o tupe whai, o na tau lewa o lon tua whawhine. A iloa ua wheo lolo, ua ka uolonga nisi. Ai ala I titi roa, ia waka aulo o langa dota. Ma ia ala ikiki ala kupe ala utota langa ala ikiki. O fōringa ngā alto ina lea. A whai fo I mātou sa ngā tupe. A tupu la se mātou whala velawe. E whewili tai la tau ia mātutua po ai e vili mai ate au e whao ngā se tupe. Pe a whai wai ngā se mātou tupe. E lau te iro le leia e le ma whaina auto e tango e lote. E whewili tai la tau po ia la tau e vili mai a. A vili mai la se to ino whea le ai. E le ai se tupe a tātou e tala. Tangi lima le tupe al tangata e su e mai o le tātou whaale bela. Ia e wha pena, e wha alongo ase to ina e whaia. E ai la le taimi, a iloa e le e Tanuvasa e le o iloa le tupe la ua alua. Na latu le ana o ia e vatu le tupe. A wafo e longra winga e sasa e leipe a le la koe wakulanga tau ngātu. O winga i o Tanuvasa e ese le alofa. E le se tangata fo i e sasao I ni mea te tele, e whai le mea e te mawhaia. O lea le whanau ai meise le sato aing. A tonu walu Tanuvasa. Ai o le a tato whaawawa na ngā ruenga le lei. Ngata I tono le whanau, ai meise le ainga, ia whapea fo I male e ka lesia. Ai meise o ana uo mai e masani. Tanuvasa, ia manuia lau malanga, ia manuia fo I le sauringa, whapea sui sunga I whapea ngainga. Whaafitai lawa molo wa wanoa. E whaatalo whaatu I le sunga le toi ina ma le whalitua. Le pa ia o le au whai ngā luenga pa ia le atua. Sui sunga I whaafia ngainga, mai se whalitua. Le mamalu o le e ka le sia maualunga I ona tūlanga whaalupe I Glen I le nei. Le pa ia o Samoa o poto. Mai lava I le tai sama, se ia pa ia fili mapule tūna tau ilo ai mālo. E ioi matalitonu ua vevela lava le fala. Ai pangā lea, e le au maua aso whapenei. O le tala ia fulu ula le matota le alo tu ia atua tua le moso, I le aso lo na ono. Ta alofa, lei mai le nofo alo le pa ia I a inga na lua o uo mai masani. Ta alofa wale whatitisina, ai ua whati toto. E, ua maali liu toa, ua maa umawai a upenga o le taua. E ioi matali tonu le neipo, ua lasi lau tau whaafufonga I mori mau o le sio mātou tamaa. Ai pangalea, o a ua ia I loo tali tonunga na o a utu lou lo ngutu ma le afi ma le maulu pa ia o le atua. E le tau moli mauina, le soifua ngā lue o lana au auna. O ana ngā luenga, te tonu o lona ainga, o le nuu, mai se le paia I le kale sia. E le tau moli mawina, paua o lea, alofangia e le atua la wafionga le falitua I a lei ma le whanau, le paia I ainga. Ngā luenga le lei sa whaia lo tātou tamā, tātou whaaua wina, ana ngā luenga le lei. O lo utama ingoa o mafutanga, mata utia, mafutanga mene. O au o se maupaolo po se whaia vai te tonu o le ainga o Tanuvasa se itulou. Ai o le a tamu whai atu sa mātou peselea. Tasi alifai upu wha mole mole lava.
Imo omoonga samolia italo sanga. Te tono leo wa o mai li tau lunga o le mātou pito o le mātou wahinga wa leo wa tu la i li tau pou o le mātou wahinga. Wha maru lua tuai la i tātou wahinga i le itu o Tanuvasa. A tono leo wa haru le tau lunga o tātou mani mau. E mo mua o na whaafetaia le alofa ma le anga le lei o le tātou tapa au le langi. I lana pule whaasoifua. I loutou soifua ma la mātou wola. O mawhai ai o na tātou whetawhai. I lona malu tatalo le afiafi nei. Whaatalofa ma whaatulima. I lau susunga le taitai. Ne toia ina. Ma lau au waa. Sunga i whawhengainga, wharetua, whapea le sunga le whawhengainga ia whei. Whaatalofa i le au whanga pōtapoto sa moa i le nei a whiawhi. O tupu matamali, wharetua matausi, sa o au mau waluma, au manga ma le malosi o le atanu. Whaatalofa i pa ia lasi o le kālesia malosi. Le kālesia matautia o le PIC Glen. Tālofa lava. O pa ia o Samoa ua umona tofi. O le ale toio o iai se whamatalanga le awauna. O le anunu o whaatini o tausala tuia ina. Ina ne i ave sasi se whamatalanga. O nā velea mano mātou lape le nei afiafi. Ai moa o lava ina motu le pā a wailoa na pongai. Whailo atu lo ngei tangata whātau wa. Pe iau na whafola atu le taimi o whāno. O le taupou le nei o le ainga. Ua ngalo na o mailo tuinga. O lo o wingoa. O Christina whaasenga tūlau niu, Liuliu-Afoa, Adern. E tau fo i le toia ina leo o malanga le pale mio New Zealand. O te o au e mai le tama whanau,
a le tua whawhine la i titi o le toia ina o Tanuvasa. Ni tamateine ino ia pili. O lo mātou tinai ni usira nei. Le lo matua lea na tauto ai atu lana moli mau mua mua. Le tua whawhine lea o le toia ina. O si o mātou tina lea ina i New Zealand. E toa lima la mātou whale whanau. E au le leia i lava au. E toa lua tama. Toa lua tamaitai. To tolu lo alalam papa au i Australia o te leilo po le ale au ngā. Ai po le hafo ilo na mana ia. E to atasi e ngalua i le ngalue ngā le atua i le kale si asa fitu i Amerika Samoa. Lo tātou ainga. O lo moli mai alo whaanga o si o mātou tina. Ai maisi ona i o tau songa. E tu sai male whaavau. O lo iei lo tātou ainga le au pongi sai New Zealand nei. E le toi tele se whamatalanga. A wai tari tonu le whatiranganga. O leo ua malama ma ua silami o le mamano le au fia. Ma lau tau whaafafonga i le afia finei. I tala anga o Anko Tanuvasa. E peia o na maua i le launga le whawhenga e a whei. Are you living the life to the fullest? What it is. O le o langa o Tanuvasa o le whamata langa le nao le winga o le mea le na. O le mea e mauti noa lava. E whamanatu mai yaso ua tea e lua. Ina ua wala watu ina i o tausonga. Ua malanga Tanuvasa. O le haka Tanuvasa. Po o whea lava e te lua wheilua i eima Tanuvasa. E le na o le hello. E le na o le smile. Ai a apa mai le toe ina fusi oe. O le talana i o usola iti. E le ngalo le fusi ale toe ina te whalongo atu la e tau le manava. Tanuvasa hugs you, it's like his last. That is exactly what is lived to the fullest. Live today like your last day in this world. Not live today like your last day in this world. Foloile. Ala fe pule ai. A fe atu i he papu. E mana tua pele atua. Live your life to the fullest. E mana tua e whainga luenga le lei. Mo le isi o uso a tangata. Ai maisi o te tonu o lo wainga. Te lenga luenga i le mawhamatala ina le tangata. Wa le mawhai fo i lo mātou wainga. O na whamatala ina, ngā luenga le leia Tanuvasa, ua whaia masa whaia i lo mātou ainga. Pe o na mālie lau tau whaafafonga i nisi o moni mau o na mātou ainga, o Tanuvasa lava na mua maisi o mātou ainga le motu i sala whai le nuo lalo malava e au le leio na tangata. Kaunkopa ki pakinga o whai akua wana kikawa. Na mua lava teo ai tau nuu i New Zealand. O na mātou whaasolo mai ei lea. E re whapea la no saulo i New Zealand au le lei no usawa mai Samoa au le lei whapea. Awai au le lei tangata o le ainga. Ai whaafetai li nei ta māma na ngā ruenga le lei. Tonight is the night that we have to remember all the good deeds that this man has done, not only in our families, but we hope that he touched so many lives as he was alive. And I hope Tanuvasa has touched you the way that he touched each and every one of us in our family. Te talo I le atua,
Whaafua loa le soifua le tina ia lei, ai a le to e leo tele pe o le mani maua, te mai tai leo leopo. Ai, ia whapea o na atangia pea, le soifua lau le lei, le soifua au le lei o Tanuvasa i o na alo. Wai pea o le taimi ua whano. Tu sai file mu male tala noa file mu. E maua ia tia Dani. O le itu maalie, ma le itu whaifale itu o le toia ina. Ia, na e nofo ma Liuliu mak. E tele lava winga ma tata fianga o le toia ina. O loo atangia pia ilana whanau. Whaafetai anti lei mo le ngaluenga ma ea. Mo le tausinga ma le waainga o Tanuvasa, anko Tanuvasa. Whaafetai i alo ma whanau o Tanuvasa. Whaafetai le ainga mo le pulpulu lima le whaamomoe. A ta ape le whiria lii. Ma tuwa ma le fua. Ta iloa loutou soifua. A wae moni lava e whaingofie le wainga whare tangata. A olo i aile maatui ma le manao. Ma le maa whalave a au i le ala. Aluia lau malanga Tanuvasa ia tafi mala e le atua. Ia maua so nofuanga mau le langi ma le ola e whaavavau. Ai whaataritali a fua i se taimi alu atuai. Ia manuia la tātou i sauninga le a fia finei. So i fua. Ia, whawhiloa ia tūle, pa ia ole saunginga. Whawhiloa e fwoi, kai o saunginga sungar ko inga, ma le au sālevi. Ia, mārol soifua, mārol langi mama. Whawhikai fwoi pa ia ole saunginga ole. A whio kupu mai. Ia, whawhikai kere lo kou whamalo lo mai ua. Mwhai inga ko whaakasi ma moni mawinga ia. Saunginga whale ainga orka ma. Ia, o lo wingoa o liu si osi. O sio angkor ko inga lea. Ai se whaisinga o kala mo Tanuvasa. Le ia le whai o le kala le kaimi sa mafuka ia Tanuvasa ngei. Ai le anga le whai o le kala le kaimi fo le fuko a o mai ngo ua. Malanga ko inga. Ko inga lea. Ia lea pea nga moni mau. Isi o moni mau ua. Maea. Os ko inga e ese le loko mau lalo. Mong ia le kala a kongo moni mau winga le pa ia o le kale sia. Ila o kou mafukanga ma Tanuvasa. Yoi, se koi inga e ese le loko mau lalo. O nga winga fo, ele whapea nga ke e kusa ia ia ka maiki ima. So skangaka, ele ese leo. O le whai unga o re kausanga lenga kia ngei. O la ho o ar kirisi masi. Ai vidia kore kua finge leo leo po, o koi inga ua, o ave le whale mai. Ia, au sau loa. Ia, ese a mea ngā alu o iai, ese mea sau a waa iai. O sau a le pōka ngu umare waa la kasu kasi. O sau lo sau i ki ngā, ia lei. Ioi, o sau lo whai iai. Markala ngā wak. Ele mawhai ngā o ngisi e waai ko inga. Ku kaimi langa or kaimi leo le ke kele le wha mai. O sau lo mako whiloa i man ki ngā e. Kaimi leo le pōpo ua afarts furu wha soro su kasi. Nga kau ngu umal wa lele malai wa lele wa o ke ngofo i kala iskeke. O saulo lea u fai aku iai. E malie fia maua so ua vangoa. Ma umal makoa inga make fio wa aili ko inga. Nga o ke naisi lo lele lo makua. Ma ten. Le aso e mau ki o ai. Ia. Ea nga fai aku wa le kukusar kaimi nga uwa ai iai. Mua mua mar kaimi wa u sau o kilo iai. Ma kia ko ala ka oko ia sa ala upu foi lele ko fo ia ka ngaka ka makiki ioi nga kilo ma ka ngwasa ia kia ia vangel po ia sa nginga le fau ioi le moni mau ki nga e ko inga makangi fa fe kai lo sa wa ai nga ia ia onga uma le ma vai o fa ku ke ko sa wa ai oi ole masinga le nga kia ko vilia ko fo iwo ko aver ko inga wa avela i kai i au kilangi. I onga o koe sau fo i lea.
sau le o waru ia kai ia o le mea kasi a o la ukala i kaimi mua lenga usau ai ma o va ai ma kinga ia le ma teni nga umanga mako kala ngoa ia le kinga le ele fa pe o se kala e wa fai o se siku e ma lier ko inga o fai aku lo ia o se lengi le la ava a wang ia mea o sami ai fai mai le kala ko inga mak kangor kupe o teni kangor kupe le avia teni wa ole avia teni o le ile mai le avia teni langa ya lu le fa ka mai langa me ai fa pe mai es ka mai me fa pe ma yo e mongi la le fa fonga tinga yo winga o la uma sangi la o la ua a le o ke fa mukala o kala ya ko inga fai mai wa ku ele o le le fa so minga o me ai ngai fua o me ka usami i mele au mai fa fo mai le teni kanga o kupe langa e alu ale mai me ai kele ku mai me ai ki ma ai penga o mo ma waku o winga ia e ka ku kele ko maua le sa ka mo fai so muri vai o la ko kupuanga ia le la au ai pau wal mea ia o nga sio mako ainga yo ia o nga sio mako ainga winga ia awai e o ale kupulanga ma wa ai ese foi winga wo mai le sivai fa so mai anga pau wale nganga ia so muri vai winga ia o skanga ka nga malu ka usafia pe yang fa yak ele fa ilo ngai e ka ngwasa skanga ka ia ngwasa ia mangwia la malanga ka ko ainga ia ka ko folo ume winga nga fa ko inga ai au le alu ko inga ma winga ia ese winga ka ko mai ka ko fa nga ia malanga nga fa lo ia mangwia kele ka o sa winga mal au salevi mangwia pa ia le kalesia ia e wora fa ka o mai la fa na fai me la na fai mai lu tama ko mai ko mo la va na o fa ta lo fa tu ile sunga le taita mal falitua e pa ia au na le atua ai tainani le pa ia ma ave ese o le kalesia ma ainga na lua i le suafa Yesu Keriso o te fata lofa tu ai le nei po ta lofa lava lo wanga ngai ia e fa manu atu ia Jehova awa fo ine ingalo se meditasi o hana me alofa lo wanga ngai ia e fa manu atu ia Jehova o mea uma fo i o i totonu ia te au ia fa manu atu i lo suafa pa ia e mua na se i fa ilo atu lo unei tangata ai mai se fa nau ia o au o le tuangane lona o le lona i ono le whanau le iai le o lona tuangane lea e ingoa ia e Peru la isene o le mate no nofo i Samoa i matu ainga o aula o lona to alua o re peka e Peru la isene ia o le ala famali atu wale o mai tama ainga o ma ua mate no nofo i Samoa na o ma ua lava le nofo i tono le ainga ma le mawhanau ai o ma ua na mama langa mai i le tausanga o mamai atu ai whailo ma le lockdown o le ala mate lockdown ai nei New Zealand a tono fo yo le mea lea o le fina ngalo o le atua le wa a mia le tamai a Tanuvasa a lea mate inei lea la tia fai ese moli mau
o Tanuvasa ma lei. A whapea maranga atu I Samoa. E mua tau nu atu I tono se o mātou ainga. Ai na o mā ua ma le mā whanau le mātou ainga. Na mātou no nofo lea. Ia a tō se vai aso o isa vai. Ai o te moli mau lava. Pe iau na moli mau umatangata uma. A luatu Tanuvasa I whale ula. Ia o winga ia tau. E file e mua Tanuvasa. E fia. Ona, o leo tau nu atu I tutono se o mātou ainga. A tono e le ai se moli mau e leo tau ai le tina ia lei. I lona leo tele. Ai o te whai atu I ati o tau. Ana leo tele lei. E le tau tele I loa la leo winga leo Tanuvasa e file e mua. Alae o leo tele. O leile na te wha. Tonua uma whanau. Ma to tonu foi sosoani a mātou nei. Mea la lea. Whawhetai ai lava I lea tua ona neita mai a Tanuvasa. Tele mea lelei. Ai o sio tō rua la le whale. Ai whai mai a te au. Ai alo e whai se moli mau. Ia e tā ulava I luma le kālesia. Whawhetai a Tanuvasa na ala na mua o mai New Zealand. Na mai a Tanuvasa. E sa olo tō rua. Na mai a Tanuvasa ma lei. Tau lea whai ngā luenga. Ai wha muli mai au ma le whanau I Samoa. Lea la Tanuvasa whai mai e Peru. Whawhetai ana lea ai o e mua o mai New Zealand. Mea la lea. Tele mea le lea Tanuvasa. Whai e tono mātou a inga. Ia wa tua na ile na. Ai o se moli mau nei ai taimi nei na mau mai ai. Ai ina ua mau mai mātou whiloa I fia Tanuvasa ma lei. Ma le whanau. Ai ina ua tau mai o Tanuvasa wa I whale mai I mea lea wa ave ai nei. Na mātou oloa lea ma la whanau. O le to alua se utama lea. Ia maau ma la ukrantora. Mātou atu le aso le na. Ai nana wa ai mai o Tanuvasa. Whapea ulai ngalo ia Tanuvasa. Nana wa ai mai hawhai mai. Oh, I see Rebecca. E ngangu mai whapea. Ia ai ala o granddaughter. Ai whai mai. Olona fingi. Mara granddaughter. A ole ali lea le to alua se utama. Whai mai olana san. Ia na mātou tala noa lea fia. Ai alu whai mai Tanuvasa ia tia. O a olona mama. Whai mai Rebecca. You is my mama. Ia o whako, okay, Tanuvasa. Ia mātou tala noa fia. O se moli mau te whai atua. Na mātou o atu ai mana o Tanuvasa I usu pese lotu. Na pese lea whai mātou pesenga. Umana mātou pese whai atu I sautama. Whai statu te talo. Tango mai leo Tanuvasa o lima. Mātou o lima whatasi. Lai whai sa talo. Alai, kiti whapene Tanuvasa o lima. Ma whai mai mama. O te whakatai lea tua. Lea iloa Tanuvasa. Tā wa o mama. Wa au atu I Samoa. Ia ole mama ane o Tanuvasa. Ole mama ane o Tanuvasa. I whai a uma mea mo Tanuvasa. Mea la lea. Ole le foi le isi aso. Ole mai tai lea malon te urua whai atu. O, na mātou tala noa. Ai whai mai Tanuvasa I atia. Ne o la mātou wha mawai. Rebecca, whai a e Peru. E sau ma se ma wha ali futalo. Ma se ma tai o. E ai I. Lai wha apea Tanuvasa I o mea alu atu I Samoa. A wa au atu I Samoa. O ma ue lau ole. Le mea tau Samia Tanuvasa ma lei. Ma se ma whanau. O lo walua vai aso. Le ai ma whai lo loto le tala le atu ina. O wha tonu le al mai tai le mas non te olua. O mai whai le wha alifu. O le tai o. O le pi supo. Na o lo le i whalma. Na o le auli au mai wa mo afiafi. O no nofo fia ai. Whai mai na o atu. Whai le mea ai Tanuvasa. Ai whai ai Tanuvasa I ala ua. E fia ai se askulimi. Ia ona alu lo le o le tama. E au mai o le container askulimi. Ia mana, a mai lo ave tu I le ai sa teine fuma. O le mea lea. E moli mau atu ai lo loso ma fia I le nei tu la fiafi. Ua alu Tanuvasa. Wai ai se ao ngā.
o le nei tina whaatau waa, ma le whanau, ua whaia se mea i tau sami e Tanuvasa. Mea la lea, le paia ma le mamalu, au na le atua, le au fia le nei pō. E moni lama le upu. O au ngā luenga, e muli mai a te oi. Po le alo le o tele, o au upu e whai, ai au noa ma au ngā luenga. Fila fia le atua mea uma. Mea la lea, whaakitai lei, ta whetai fo i tatou, ka mawhitanga le nei a fiafi, e tusa ma le amanoa, lei, nai alofa mai lo tuangane, o Tanuvasa waru, ai whai mai e peru, e te loto tele, ma e ono sai, ai whai e le lei le aso o Tanuvasa, i o le a whai watu le molima, i se mātou pefe, ma se au whanau. O tō e fia sao, i leo la ilunga. Thank you.
sawa malanga. Ai tātou whinau. Ina ia tātou tini le ola e whāwawau. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Whaaftai atu lava mo le awa no tu ina mai. Ai mua lava no whaatalo whaatu. I le stunga le taita i o lea. O le ne yasu le stunga i toe ina. Alo ya apa. Lea li whanu. Whaapea fu i stunga i whaafea ngainga ma o lato whalitua. Ai maise le pa ia ma le mamalu. O le nei afi ua o fia poto mai. Ona ole tu sa uninga o le tama i a Tanuvasa, Liuliu-Afoa. Ai, ole a mua atu sa utala i le matou mafutanga ma le nei tama. Tele i onisi o uma atu i tala i tama e le lei Tanuvasa. E alofa Tanuvasa. E alofa Tanuvasa ia i mātou umalama. Nau whaapea ai lea o Tanuvasa. O le tamaa fo i lea na au mai au i tutonu i New Zealand. Oi, whaamole se i mua o na utan. O au, o le uso, o lei. O le ona le tu alua lea o Tanuvasa Liuliu-Afoa. Ma o lo uingoa o tino tau mateine. O Tanuvasa o ia lea na o iloa mai ai New Zealand. Tono le nei atu nuu. O le matau mawhatanga la ma le neta ma. O se mawhatanga mawhanawhana. O se tama alofa. O lona alofa i ate i mātou. Ina ua alu le mātou mawhatanga. Tele mea le lei. Tele mea o ngana whaia le neta ma. Ina ua whai lo a inga ma mātou o atu. Ma whai whanau ma whanau o la whanau. Ai le uma le alofa le to ina i ate i ma ua ma le whanau. Whaafitai Tanuvasa. O le aso se fulu tasi o iuni i le lua o. E tau sanga le ana te atu nei. Las te fulu tasi. Na o vili mai ai i a le i asi. Wa o te sawa te asi isto ina malitina nei. Vili mai i a lei. O a mai o lua malito ina. Tala le. O le ai manuia whaafitai. A o a mai oi. O leo te alu e vaila o fō mai ngena o sa waila e pa o ia le lei me sili nai ma losi o lua. Aso se fulu tas se fulu lua. Aso se fulu lua o nofo o mafa o fau le lo matua le nei nalo e vaila fō mai po o a mai. O tu lo ma o savali. O waluatu loa. E wa fo o to ina Tanuvasa. E tu ia tu lo le fai tutoa. O ia lava e mua mai. Na te tala lava mua ata. Na ata me a oso whaafeilo ai. Ia ma avatu lo mātou i tō. A o le aso na le se fulu luana o asi atuai. O wala tutu i tui. A o iaisi ana whanau. Tēni mamā. Ia sau mātou tala mai whai tō whanau. Whito i. A lei. O savali atu lo. O te savali atu o lai sa whai mai ai lumu fōma. O te ina fo i atu mama. Aina o savali atu a wa tangi. Tangi alto ina. O whai atu. O le ale me o tupu. O le ale me o. Ai tangi. Whatu ia lei. O le ale me o whapea to ino.
e whamele tala le toi ina, lo ulu, lo ulu le te whaalongo i mo lo whatawhata, pōpō a whaapeni whatawhata. Pea tu wā, wa e mai, wa e ngase ngase, a o te leo ilo ina, o le whaatali le taawale al whale mai, o le ana na vile e le whana, e la tu taawale al whale mai. A le aso fo le na mātou taunu whaatasi ai ma le awhionga i awhpule ai, tā mati. Ma lona whalitua i aso se fina. Mātou taunu whaatasi atua. Nea na whai ai le atua, ina ia mātou o atu se iwa ai. O Tanuvasa le la ave le whale mai. Ele i whaia se mātou taunu mauti o iwa ai ma le awhionga i awhpule ai. Ma taunu whaatasi atua, a o le aso fo le nā, o le aso lona aso whanau ni soi fua mai. Ia na ave la i o stoi ina le whale mai. Tātu ia le lei o malau whanau oe ave oe le whale mai. Ia na watu ala ia wha solo atu a ia lea. Wa o ai na wha solo fo ea ua matua fo ia wa ave fo i whale o tangata matu. Ia wha solo atu a ia ia ai o le vai taimi wa o tinga ina fo ave le whale mai, tinga ina le tue ina, i tu wala au me matu atu. Matu atu la ia, wa mai, ia pā wale tali. Manu ia whawhitai, ia maata, o le tiana ata e tali mai e iama. Mai, mai otu, le ai malolo si ama tau ma le whana. O le taimilana to e fo ia i le whale na ia i tangata mātutua. O to e fo i mai ai. Na maotu e mea le tamao le ainga ma te asi atu iai. Ma te otu, o le ta otu mai. Ma te otu ala, wa mai al to ina. Me sian tala, oi, o le ai manuia whaafitai. E te lua mai ni, fatu atau nu o mai ale mātou savalinga na alu. Fatu, oi, na wainta o te savali. Mātou musia o whanau. Na mātou o mātou savali. Ela o fo i mai leo o te whanau. Maua foi la lau wha Palestino ni tai ha me ioi o ta mahalosi ya ma wha apeni ma lai fia ma mo vai atu awa sui fo iale alua ile matu talo noanga matu talia a o ma klale sa matanu atu e ai ma e tala noa me ale to ina ma fa si mata fa ape ya ma al dai fa ya ma al fa mi se me ai al Fatu, oia, lai wha me e mak, ele o le whale mai. Ale wha me se me ai wa le panga o mai o, ele le wha, fatu e mak, o le whale mai le tau te e ai o le. La Tanuvasa, o le ale me nai te whai me le tala ale toi ina. Se vai wa le wana rua o mai, ana ele i whaia mai ai, ele i alwa le tama e whai me se rua me ai. Fatu le ai, wa whai sau me tau sami, i oi, wa uma, fatu ia le lei. O mātou nei e whio ai. O le hai malolosi. Le hai malolosi ma wami ai. Ia lele. Alua e awa o whia malolosi toi ina o whia moi. Ia na whaapea tua. Wa whia malolo, wai whia moi. Mai, ioi, o ta whia moi a ale anga te rua no nofo mai. Ia o whaatulo. Ia, whai lau sau malolonga. Ia na maawala ia malito ina ai o failang ngano long alai ma losme ai o ilesi vai aso ta o mai lito ina o mani tano fai Tanuvasa fa afitai mo me o mana e fai mo ma o mali fala fa afitai me le leina e fo ina mai fo mo ma o mali fala fa afitai alo fa mai ama o mali fala na ona o fa apea la Tanuvasa ai se o ma ua mali whanau, wha mangalo mai na o mali whanau Tanuvasa. I o winga tau sa awhia na tātou ma futai. Ia, wha awhitai. Tisa oi anong muna. Ia. Mo mua na o whatalo whatu. Teta i ole, sauninga, sunga toina. Ia whapea fule, pa ia malu leo whaingat manga, pa ia, ngātu whatua. Ia, whatalo whatfole, pa ia male, leo fia nei a fiafi, ia wafole toi sauninga o si o tātou tama. Ma, o leo wasero taimi,
Sa fa pero te mine fa sa wa sa le ma fa sa mul ma. A wala no tula. Ona o ma o matan wasa. O ma o le o fa ya vai tonu le ngale. O le i matan wasa ma fie o yo le ma tin o mo fie ma fa tele. O le au so le. A ma o la matan wasa. Ese ma fa na o le ma maftang. Mana ia nei afi afi. La tava vai atu ese le tumu. Le te oa fai mai le fai la ngua mta upu mumu fai upo fitu. E se liri tau le leia i lo le sua u le lei. Ma le aso e whanau mai ai, e oti ai. E sili le aso e whanau mai ai. Ma e sili fo i lo walu i le fale o lo i le whanono. I lo walu le fale o lo fai el tau saminga. Awa fa mai o le whanono mata. E le lei ele loto. O le whanono mata e le lei ele loto. Lo nia tau fai utatu whanono le pone. Le ama sisi o le anga le loto. Le umata tu. Ai o tula. Ona o le o le mamaftanga ma le tama ia tanwas. Wa o le pone. E amata mai ale mena amata mai ai nei lota nosa. Le mamaftanga ma le tama nei. Na mama futa mai i le tausanga e tasiiva fituiva. Ia le wo vale on futa usanga. Pea tanu mama futa. Ai o le mafuanga le mamaftanga. Pea ona moli mauri tina o le ai. O pule mau. Mo ngalun ta o tu lo ingo. O pule mau to mutene. Mai le alfanga no fali. O se o to lo le. O le uso le o lei o tanwas. Ia mas se mata male ia malan fa nau le. Se matu ainga le. O le mapaftanga matanwasa e ese le mafana. O taimi uma mateo o le falotau nosa. E te o prato fan wola ti poti alu le wila. Tomasa. O le afa mai. Fai stato piti. E fia spun suka. Fai se susu. Tantalare e alu atu fai le piti. E te fiu e fai atu iai. E le ma fai na no foi lalta nosa. Le ma fai o na ngalo. Ale me sili ya te u le maftanga mtanwas. Tanwas le ma no foi mal. En mo lo to le. O fatanga o tanwas el fale. Ilona ma otala u male. Ya na ma no foi mtino. Fa taia ya tanwas o mo. Le ya no ma na ya. E se lo fi. Ya. Ma futa le mtanwas. O le simena sili ona o ma fau el toina. Ina o matou mafuta male vala o ina les sungal toina. Matou te va ia nei e kalesia. Ina uma ona fa'au ua. E fai ma o pe ona ia nei. Ia. Ona uma la fa'au unga vala o lia o le tama o le ngaluenga. E matou toi sungal toina. Mai pulu mau. Ia. O le aso lua na fa'au ua ia. Evendale. Na fanua. Ai aso lulu vili mali toina. Pulu mau. Sauni ai oi. Tai. O la ula unga mumuan na. Sauni ai oi tai tatou sauni ngale ila sa. Ai le iloa tan wasa ua umana fa'au ua. Na sila fia tan wasa sa ua onga. O si fia wali sunga toina ya pel tuaina ya la mai fia. Ia ona umalea. Uma na ula unga le aso sa ai o le ile si vai aso ma firo im tan wasa. Tangi tan wasa. Wa tangi alto ina famai pun mau. O le nai launga o i wo umalo fa unga. Me fa o fa le fa mato fa unga eventually. Tangi to mala mina le ta umaye. Io esse alto mal to ina esse fa malo si au. O se tangata vai a mole ai o ma losi lo loto e fai lo to file ia. O no fa tuanga alto ina. Esse le ma e fa tuanga alto ina. Fa malo si au. Ia, te le atai maltal no ai. Tanuvasa, fai mata la mali, e foi taimi mate. Mui ai mata to lua. Tanuvasa. Fai resi tala to lua les. Tapi na winga mo faiava. Fa pena, ia. Pat o ia, fa pena foi lo to lua. O na winga faiana le fai e teo. Ia, mata lia le. O lo li taso maoli, fale mai. A watu fale mai te la tula. Na vai me Tanuvasa. Oi, sumai la sunga le li awa. Mai ia o tano tu po ma o lo na au fa le o tau le faina min
ia tisi ko ina o ka ka se pa o ngel ta la fa patal ta noa lea fai matu tala fai se matu te talo fa pinana fa ai o le foi matu asisinga matu la mal o fine le pa ia matu o to lai la lo lai fai le la ko la to la mai si vai nga umole ia matu o tu lo le o tilo mai o umole o la tu fa pe oi so hela usunga le li o le o la na tilo mai no o nana ulo ai o le alu umole enga senga sto ina pe o tau le mal malo na mafo o pula mai ale ia te la tulo ia fa pa ia mai Tanuvasa o ile fa mai o muti fa mai o muti va ia fa tu ia tino le hai o pule mau o ile ai ta o pa ia o ile fa mai o fa fine o matoanga ele o ta uti no o fa fine o matoanga o nana ulo ai la longa ai le o tia o lo talo no loa le toina ua tau le malama no na mafau e se le fainga ta se maftanga e mafana ai wa ua le to le stale no anga se maftanga e ol mena e o tia ya lo taloto ona ua motusia le maftanga mtanos ale termina ta umai ai ua bala aule to ya tanos o te le fa no e masuk fa no etas e sia na bu mafana ma maftang na lu fa tai le tua fa manava na ngaruenga wa o taimi uma tua ta tu te va ai fa malosi mai o Tanuvasa a o mai la fe ngai mai o le tua tinga na tau ave Tanuvasa pe le nganga na lu fa tai le tua fa manava ia na ngaruenga wa lava ia tina e tinga un tau ia pe o lava le mulma pe o le anuana o la umul mau ni ia fiafi e le mafai o na ngalo le to ina le te le ame al to ina ne u fai moa ia pa manu ia le tu le nei po pa manu ia le tu le to ina tai tai fa pe pa ia la u fai ngaluenga ia wa pe fo le malu ta to maftanga le nei po Tanuvasa ia manu ia la malanga pe ona fa mai ia pule asan ta te le fa to fa ta tu felo alunga so i fu ma me onuia Whaftai lava mo le awanoa, o lo ingoa o whapaia Waielua. Just a little memory with my good-looking uncle. As everyone knows, my uncle has a beautiful voice, beautiful singing voice. This is where my cousins get the e so umai o ka singi le leo ko inga. When we go to visit him at the rest home, he greets you with a smile. We walk in, he looks at me and he sings out, "Oh, it's my beautiful Paia is come to visit me. Hallelujah, thank you, Jesus." And I love how he greets us with a smile. And when we leave, he's always smiling. I just wanted to let everyone know that my uncle, Setsulo Lava, was a ladies' man at the rest home. Every time the nurses come in, "Oh, beautiful angel, thank you, Jesus, thank you." Another nurse walks in, "Oh, it's another angel who comes to look after me." These are the little memories we have with Uncle. Ia Uncle, ia manguia lava lo malanga. Whaftai lava mo le awanoa. Te whakalofa aku no sunga ko inga, whape whai de au whainga runga pa ia re kua, tuku mai e le atunu. A inga whale anganga, a inga rua. O e masani, te whatalo whatu swafa maa loa Yesu Kiriso. Ave ia lo leo e whaima whonka moli, o whaima sui e le awhionga i atupua, ma whai tele, e whai eise moli mau matua inga. Ni te o kou tuku fosili po o aingi kangaka. O au ngi o pulea i tamati tamatoa sang pomitele. O au le
longa kolu o le whaangau o tupua mawhaitele. O au fo i o le wii o le ainga. Ia. E sa le iso mangaku ke whaiso u moli mau ngipo. Ai o ngofo a mawhauwhau. Whaingaka ngai mawhakanga mat ko ingangi. Mawhakanga o le mawala laka. Ke le fo ilang ngaluenga ia kia. O le o kula i mai manguia. A wari ngaluenga ko ingangi. So, ia kala i ka koure whangau ngi New Zealand awa kumangangu ka koua e whai mea mawhai me sili au le kau mawhai ai o lava lea kau mawhai ai le rau wha awau rau mole mau nganga Presbterian ke ua le mangingo rau mole mau ia le manga i fo okay, just in case you guys are wondering why I'm here today. I am Tupua and Faitele's youngest son. Faitele is Fielele's youngest sister. And I am part of the family that was fortunate enough to be raised by Tanuvasa and Fielele as Serona F. As you have heard, many families have come through, and my family was one of them. My mum came from Samoa, came to Fielele in Tanuvasa, married my dad, he moved in as well, and then they had my brother, and then they moved to Massey, and then I was born there. If anyone ever asks, I always say that I was born and raised in Glen. Why? Because it was in their house that we done everything. There wasn't a week that went past that we weren't there. We were there to do family stuff. We were there to do church stuff. And that was the koinga. He built this house for us. It was our hub for our family to do everything. And that's how we have a close bond. I'm here today because, I should explain this. This is my uncle and auntie and my cousins and my nieces and nephew. But my family, they all live in Australia now. So I'm the only one here. My wife's at home looking after our newborn. So yeah, I just wanted to say for my uncle, everyone has said that he's like a lovely, kind, generous person, but I don't think you guys understand how lovely, kind, and generous he is. My poor auntie, she's had a lot this evening with everyone saying different stuff. And my other auntie's behind me. But these three sisters, they are my auntie, Auntie Lei, Auntie Tino, and my mom, they are very, very, I think the term they use these days are strong Polynesian women, but I think the crux of it, they are very stubborn, and it's hard to get things by them, and they call the shots, and, our church has seen it, our family have seen it, they are very strong women. So to say that he's kind and generous and a caring and loving person, it's an understatement until you realize the type of women they are. Because to go 40 years and still be kind and generous at the end of your life is a testament to the actual character that he is. He's his personality is contagious. If you are sad, if you are angry, if you talk to my uncle, you'll leave happy. Because the way he expresses love and that, it feeds into you, and that's what you leave with. Uncle, ele avangi upu e moli ai de whawhakai ke oe kama. Whawhakai lava mo ki mainga, whawhakai lava mo rou whakama, mo rou whai a inga lei. Whamangianga uma o le ao, e setsa, ro ngeka ngaka. Whamungianga uma waronga ruenga whaingaka kong kakoa inga. Ele ramangi upu e mori e whawhakai ke oe kama. Paua re kakalo lo ngeka ngaka. I manguia ro whainga malanga. Ka koko e wherua i le alofa ma le anga leile kua. Sofa Yesu. Amen. Ya, la wha iwa kun mako pese. Pupu al pese. Tua tu le mana, tua mavinga, i le resia le
tātou mo mau. Leo wai atu titi a pali. Tātou sauni ngā taea o leiva. Ia ai, ko fua mai tātou mo mau. O lo e foi nisi le karesi foi mo mau. O le mai a Tanuvasa. Taea o e le nisi mo mau na lei. O le sui le kalesia. Ia mawe. Ei se whao ponga. O ni le fiati. Sau maloloto fia fiele. Sau ningale. Tamane. Peta i ona o sau. Ai whawheloa i atua ue Uncle Mark whai mai. Ia mana tua o e le tua tua i le avanoa e tango e whaistala e whai masui o lo tama. O ina na sui e o fōlinga wa u le fia fia. Ai peitai. Ia wanofo atua i lalo. O teksta golo i se o tama e wha mai. Alu ele whai mena. Alu ele whai ia mea lea o sawai. An ole manatu lava ia. Le ai wa lava anko sani. E whai masui o mato uma. Ia mo le sila fia. Mua na o. Whaatalo whaatu i sunga i tai. Sunga i whalitua. Whaapea le lasi le kalesia. Ai ngai lua. Wa putu mai le nei fiafi i o lo ngoa. O po wono. O lo tamale. Lona lua le whanau lo matuale le. Alala mai lalo nei tal whai so tina tele a tala tangata ia oe le fiafi. Ia. O lo tamai fi au savai. Ia lona lua lea, ia le la whaia o masui. Ia se moli mau pu'u lava. E le tele ia se whatoa maual mato mawhtanga maltama ina ua o atui o i Samoa. Matui malanga mai. Au Samoa na manatua stasi o aso na o atuai o atsavai. Sa ma i e stoi ina, whaatawhangase stoi ina nei. Ma sa o ina na maua e se avanoa e tatatango e whai mea o le upumoni e le i eiso. O te ola mai o te le i tausia so grandfather. Nga o grandma sa mea le whafsanga. Ia, o le taimina na o sosohani e whai fwela o ngalwea whapea. Ma i mau amu ia fo ia na ia o te ia o cousins. O le i le avanoa e tausia lato grandma. So e tausia lato grandpa. Awa, ia le sa avanoa ai o ia le ai. Ia e mua ona sorry le amata lola u mole mau ia fai la ngai fitu fai pu mua ma le lua e sili ona le o le tau le i le swa u le ma le aso e o ti ai e sili le aso e fana o mai ai e sili ona le o le alu i le fale o iai le whaanoa noa i le alu i le fale ua whai ei le tausaminga. A wao le unga lea o le tangata uma e mana tua fo'i e le tangata ola i lona lotu. O le tamau a inga lea ia maua e so se tama e whaangalunga tā ai o ia le a inga. O lona tau le leia e le ngata e whaangalunga tā i le tina. A e sili o na whaangalunga tā e whanau ma whanau a whanau. Whaapea fo'i o na whaangalunga tāela na e kalesia, ai alo na ainga. Ai sili o na whaangalunga tāele atua, o lena te au mai alo na taui, o le tau le leia. A good name is better than precious ointment, therefore, a good father is better than precious ointment. O le upu tau le leia o le ngangana le tuspa ia, o lona winga pe a whaamatalaina, o le ingoa le lei. O le ingoa le lei o fō linga ia o se tamā le lei. O se tamā le lei e whaangalunga tā i le a inga, le tina, ma i mātou le whanau. O lana e ka le sia ai meselo nā atua. Ia whaima vi inga o le atua se tau au ngā ina o lo mātou tamā. Ia avea ilo nā aso e whaima aso fia fia. A waso se tau le leia ua iaile i luma o lo nātua se siri ese. Ia alo whaanga mai lo tamā ma lo tina.
hape i mātu o le whanau. Ia whaamawhanawhana le atua i te oe. Whaamawhanawhana le atua i te oe a patu le anganga o le atua. Pea fo i whanau, me se fo i ainga, ia manuia fo i lau malanga tama, so i fua ma ia manuia, whaafatai mola o amnoa. Sunga le tai, sunga le toi ina, Reverend Elder Apa, i whape fui pa ia mawalunga, o le au whainga luenga o le atua. I mai se fui le pa ia ma le mamalu o tina, ma tamā, uso mo tō whine o tātou e ka le sia i a Glen Eden, pa ia ma le malu tātou au fia maru lava. Talofa, my name is Eroni, and up here with me is with Loto Vale, George Tyrrell, and George Taulealea, who's joined with Mark and Danny. Apart from our own homes where we grew up in, Sorona Ave and Glen Eden, at the house of the Liuliu-Afoa was a house that we grew up in as well. And so a lot of part of our days that we learned when we grew up at Sorona Ave with Mark, and a lot of our character and our personalities started to come out. And as we've already heard that, and also our love for singing already was here at Glen Eden. We grew up, like many of us, through church and song and many other things that we learn of our culture. We grew up in learning here. But also too, I think the little devious things that we do when we're growing up started to come out as well. And we've already heard some of the things where we grew up at Glen Eden, at Sorona Ave, that I think one of the things that we did see of Tanuvasa, when we started to learn how to drive, I think we were 18 years old. Danny was the first one of us who learned how to drive. And of course, that's when they had the Ford Falcon at the house. And there were a couple of times where Danny, because he knew how to drive, would take the car, and it would be just the two of us. We would take the car out. Danny would show me that he can change the gears, and we'd be driving through, and this is exciting. And then he turns to me and says, "Eroni, do you want to have a drive?" And I said, yes, of course I wanted to learn how to drive. So I went and I changed the gears. I grinded them as you normally do. So I have a confession. That was my fault, Tanuvasa, which your gears was wrecked in the Ford Falcon. It wasn't Mark, it was me. And so these sort of things that we learned growing up, we loved. Then over the years, as I talked about, our love for singing started to come. We formed a group. There was 8 of us. We had Joe, Solomona, and Sam, that was with us as well. And we started to take this on the road as we started to enter other competitions. And we did really well, and we started to see that this is a gift that the Lord had blessed us with to continue to use as ministry. Then the group went from 8, it went to 5, and we continued this joy and love for singing, as we've already heard, the love of singing that Tanuvasa had. And it was something I remember when we started to realize that this gift that God has given us, that we wanted to take it, and people started to ask us and invite us to come and sing. And at that time, none of us had a car because Joe and Sam had finished with the group. And so we asked, well, we don't have a car to go to the next church for us to be able to sing. So, of course, at that time, Tanuvasa and Lei, you had the big blue Falcon station wagon. And so we had to ask Tanuvasa. Of course, then we all went in. Danny asked. And as soon as he asked if we could use the car to go to sing at the church, Tina Lewa said, no. She said, no, because you keep taking the car and nobody puts the petrol in. And we thought, that was Mark? Was it Mark? No. And so, but Tanuvasa straight away said, let the boys take the car. And what was really beautiful about that was that Danny explained to us last night when he asked his dad, Dad, why did you let us take the car? And Tanuvasa said to him, you know, son, when I used to go to work at Crownland Pottery, we used to see all the other fathers talk about their children, and they were really worried because many of their children had ended up in gangs. They had ended up on the wrong side of life. And so to hear that you boys wanted to go and use your gift to sing for the Lord, of course, I wanted to let you go, and that's why we said yes. And so
we can testify to the love and the empathy of this man. And so for us, we wanted to share, maybe if we just have time for a song that we love. Yeah, so we will share a song, Tulo Lava. Lord Tanu, no fana wai, ualele oi, levasa, ua e maua. Tama Tanuvasa, Manuia, La Malanga, Aftai Lava. Tai lava I tala whaati lau sunga le tue ina, tai tai o le sauninga, tai nani fo ia nofo whawhiangai ngau, no whiangai ai ma le sauninga le nea fiafi, ai mai se fo ili pa ia ma le mamalu lasi lasi wa fie le nei asu. Ia ele umisi na mo le mau le wavevela fo I whala, a tonu la tō whafonga ia, o lo ingoa, o la lau e na kini, o au, o te whailau tusi te tono le tō whāma mau, o le tō whāma mau, o le mawhitanga le ale au mātutua. Ia, o lo mātou, tō te le lava mātou sa amataina le nei mawhitanga, ia ona ua whai ilangi le tō te leo, nai ta māma, nai tina, a le tō ina la lea, o ia la lea le matua ai te tono le mātou, mawhitanga lo i nei, tono le fo to fa fonga I le tele o moli mau langa le to e ina e tamali langa to e ina e anga mali awa a fai ama to ta longa le fifita ngvasa tua lunga lu sa vali gali solo a ala ai fai ma to ta longa ma to vai at foi to la ala mai ai fa mau popo ai me al mato maftanga to ngao ai mana ia to e ina I whai mea maalia I ki tono le mātou mawhitanga. Ia le ala wai alu li Tanuvasa. A le ala wātilia ia le toa ngao sia tātou mawhitanga. Ia ai so ia whai lava le whinangalo le li. Wa ne lau langa lo tātou ia. Ia ele tū mau mō tātou. Ai whaafitai o anga luenga le lei wa whai e fo ima
So soani fu tatou mafutanga. Te le taia ni singa painga tono le kale siolo ya yal matou fai lau tusi fai yalina. A ona o le mafutanga le atangata matua te hol to fa mau. Le ya to anga maila ia fai tatou mafutanga a wai fai matang vasa e. O tele au taimi e sawatan vasa ai tia ia le fale a wai fiusto ina e. I fai atu ia ai le ia te longa ua. Maliel fina ngā lo le ia. Na telefoni le naita maiti. Sau se se momoli mai ia. Ia ai taimili ne ia le. Ia mana tua ngā luenga Tanuvasa. Ma ia tatou wha popo tono sia tatou mawhtanga tono tatou I kālesia. Ia se tali pupu le leanga ua. Vevela fo I whala ai ia manuia lava sa ninga o toio. O le tama ia Tanuvasa. Whaaftai lava mo le avanoa. So I fua. Turai atu maleava. E ukala fo I mal farwal. Wa vela fo le fala. Ma sangi ka ko I pofa pege e leo ki po pu. Yo e go sa a finger ball ka balea. Fia ka ukala I kuranga uba fale lalo lagi. Ore aka kia la fa lalo lagi. Aro ka ukala fale lagi. A pupu au sfafkai, a fai gale tua, sua tatai. Ai baixei. Vai fafe gaiga. E so se fata fai taura. Te ba malo lo maru malo. Baixei pa io ai galua. Malo le fato to dei po. O te fia fai se bori bau. Mo le uso porta mai a Tanuvasa. E wala lata tele le mamavtanga. Ai mai se pea fo I mai. Se la malanga ma Samoa. Martina ia le. No silsili le ai. Le aga maua. O tama uma mai le motu. Yo e. Silsili le ai o amal tatou nuu. Mai Tanuvasa oka. Ma kua maa gaia. Kele le mea ai. Whai ai o mātala. O mai e tausanga le ai. Na varsful tolu ai o le tausanga. E mātala tano foi lea. Whai atu. O lalo usoi fua le wai ai. Whai mai. To varsful tolu. Whakusoi. Oka. Amu ia oi. O toi whai atu lea. Ea, e kere I fiu ala e ke ora. Nga aka le fai bai sore. E o ye pule le o lai pule le tu le. Ya va kule ma karie ale ma tat no. O le wingo le to ma. O se te mai e no forlofo e le tau tala so. E le si so o lo sa. E anga malu. E le sta ma fa tupu fa la lave. Yo. Lo na winga le sa o mai tawina. O lea la foi la lea. E tō sina atu I tau sala o pia. I tama o le motu. Aisea. O na o la tō winga ia. Winga mau lalo. E le. Whaita I tau o fie. Ioi. O le mea leo te taritomia. O tau sala au le leila vai a pia. O leo te vai hei. E tō sina o fea. A pupusa utala. O le fua, o le nganga, o le lofa. O le ori. O le firebu. O le orsai. O le mata lofa, o le anga le lei. O le whamaoni. Ma le anga bulu.
A toa male loto ma. Pa io ai ga lua. O fua na le agaga sa soi fua maola ai te mare. Le walu. Aya. Alo Tanuvasa. Mark. Teri. Ia mautou uma whasino. Ia alo Tanuvasa. Le walu lo tau tama. Le o tu mai. Lo na ala tau te savari ai. Yo. Ole nganga ole nei tama. Lo se tamanga malute. Yo. Ia malo falo alo lava. Wia le po faftai. Moderator of the Presbterian Church, the Right Reverend Whakauwha Kaio, mo le tātou te tala umi. Tātou I fo matalo. Le atua e lo mātou tamau I le langi. Tumu I le alofa ma le anga le lei. E fau I tai awa uma. Iau mea alofa mo lau whanau. E le mawhai o na whaitau e tele na wā. Lea le atua o mātou o mai o mātou potu potu. I le tapua inga whale a inga. Whaiei moli mau, whaiei tala. Ai mai se le tua mātou whalongolongo I le whai mai o le launga. Pese pesenga foi a le au lotu. Whalia ai lo mātou alo lofa mo oe lo mātou tua. A whapea mo lau au whainga luenga tonu a inga taito tasi. Le nei afiafi o mātou potpoto na lau wala au stasi o tamā matua o le a inga. O le kalesia o le nuu. Sa ngalue malos na watulo na poto malona atamai malosi mo oe le atua. I lau ngaluenga, I le nuu I New Zealand ma Samoa. Tonu fo'i o le ainga. O mātou o mai, e watu le whaftai. Le mātou talo whaftai. Whaftai mo au mea alofa ese le atua. Whaftai mo aso taitasi, masina matausanga le ola soifua o tangata. Whaftai mo maftanga e whai, atia e tonu o ainga e kalesia nu. Whaftai le tua mo le tala lei a Yesu Kiriso. Whaftai mo le ola soifua, whamanatu mai, taimi o le oti ma le maliu. E a oe le mea lofa. Le aso na olai ma le aso e maliu ai. E a oe le pule le atua. A mātou mai tau le lei, o le anganga lava fia fia ma le whaftai, maua se mea lofa whapea. Whaftai mo le loto o to tonu a inga o mawhai na tala noa mātou iai, mawhai mātou whalongolongo I tala ma lie, suma lie.
e mori mauma i mātou o le malanga ese mai o mātou nupele o Samoa ma nuu Pasifika ai le mwhaina tu ua le anga nuu le tapua inga e whai pea e pele i tangata i loa ai i tangata o lea le tua mātou te whaftai mo le mea lofa o le ola whaftai mo le mea lofa o le maliu ma le oti awa o le awala lea e whaalia ai le mafutanga fou ma lau fio mātou te whaftai fo i le tua whaasil i lea o le alofa i le mea alofa o le ola e whaavau le tua le mātou talo whaamanaong i le whaamangaloina o mātou sala. Ia e lofa whaamangalo a mātou sala. Tau mwhai lava tangata e whamaoni maustai mawhai ngā luenga le lei. Ai i lava wala ti Apollo, whase ai o mātou manatu ma mātou tau mwhainga. Ai e lofa le tua, whamangalo lau whanau, whafou yaso taitasi maftanga ma lau fio, maftanga le tasi ma le tasi. Ia e lofa fo i le tua, le vāo lau fio ma le tamā, ia Tanuvasa manaia. Ia ona se i luma lau fio, ia e lofa whamangalo, ma ia e lofa e tatala lau maota i le langi. Le maota lea na whetalai mai ai Yesu ia i mātou, o saunia mai le amatanga o taimi. Mo i lātou e talitonu ma whātuatua. Le tua le mātou o lenga sili lea mo le mātou tamā, mo i mātou umafoi. Ia e whamangaloina ia i mātou. Talo manaonga, our prayer of intercession. Gracious God, we have been filled in the stories we have heard, shared freely by the family and the church community. Helps us to understand the life of this man, Tanuvasa. And it helps us to appreciate what is precious to him, of his life, of his family, his wife, his children, and his extended families that he brought from Samoa and those back in Samoa. His love for the church and his commitment to the faith in Jesus Christ. The story we heard clearly is that his heart is of you, O God, a pure heart, dedicated to good and deeds that bring praise and glory to your name. Legacies like this will live on for generations. Lord God, we pray for ourselves now. As we return to our homes and think about precious gift of life, we do not take it for granted. We show and give love, teach love, firstly in our homes, unconditionally. And then we take it to our churches, be Christ-like. And from there we have the courage to take it out into the community, wherever we are, so that the examples of our parents who have gone before us will live on. And also the teachings of Jesus Christ will be passed on to another generation.
A lingering picture of your servant, Tanuvasa, O God. He was a pillar of this faith community of Glen Eden, PIC, St. Martin. And we imagine a house where one of the posts is fallen over. And we pray, Lord, for another to stand up, to be built, to help hold up the house of God, so that generations and families and communities come and go worshiping you, O God. This is our prayer for this church community and for each of our faith communities. And we do not relax in our determination for the gospel of Christ. When a son, a daughter retires from ministry or passes on, that others must rise up, stand up. Pray for the ministry here, for your servant, his wife, and the leadership, session, and all the leadership right across this faith community. We who are from outside of Glen Eden, we ask also, O God, for your blessing on us. This is our prayer. Together with all the unspoken prayers of our heart, we conclude now in the prayer that Jesus taught us. Lo mātou tamā o le langi, e pa ia lo suafa, ia mai lo malo, ia whaia lo finangalo, langi e peo na whaia i langi. Ia e whai mai a te mātou, sanei a mātou mea ai e tau male asu. Ia e wha mangalo ia te mātou, ia mātou ang sara. E ang mātou, mātou ngara, e wangale mai ia te mātou. O fwoi ia mātou sosoma. Ia e lavea ia mātou ai o leanga. A wae o le malo mana. A toa maliwi inga e wha vaulawa. Amen. Wala watu le fonga le kalesia. O te manatu o lea ua i whanua le whaatama soali. Ua taia fo i le vai o le tu ia tua e pei o le whitalainga na ia sale au mua. A wā ua tongi pa o le uto e pei o le whitalainga i vai. A wā lea ua i umale manuia le whaamoe moe. A wā le aso o le a wale toe sauninga o le aso whale ainga o le awhionga i a Tanuvasa mānaia. Mo mua ana u whaatalo whātu i le sunga le taitai. Ia voi mau atu o leo tātou whaatasi ma le sunga i le moderator le PIC Synod. Ia meise o sunga i whawhengainga. Ia whaapitua fo isi whaatalo whaipa ia ma sā ma whaingao aina lua. Meise le awhionga i Faltua ia lei. Ia mani nofo alo vaianga nofo aswafa. Te manatu pa ia wā le fio o tamaitai. Fio taito mausoli. Ia mese fua mua ma le nofo i tuainga. Ia pa ia fo ia wā le fio fua lau. Fpule ai. A fio ia telefono ma whavaonga. Lau whetalainga tui sa lenga. Ma le pito whanua. Ia le fia fo ia wā le toe tau whanua maalo le mali atoa. Ma o pua le tu ia ana. Malu le whale tolu ma le tapuno. Ia meise lau pāo tangata fōua le mali atoa. Pa ia ma sā ma whai ngā o le fo ua sā mōu potu.
Pa ia watama ma ainga matama. Tu mua mapule i tu au mala taua. Ainga le tai ma le waa au fonti. Tai nale sua ma le vai whanua fō mai tu langi sa olem sale au mua. Wha pele lau niu na sa lua. Wha tu i le motu ma upu ia te oel manua tele. Io pa ia na masa o sa mua. O tātou wa whanga potpoto ai le nei afiafi. Ono o sauninga whale ainga. O le afionga il tia kono. O le nei e kalesi e le afionga ia Tanuvasa manaia. Nau manatu lea. O lea e mau atu o lo tātou whaatasi. Manisi o le mawhtanga. Ale matanga luenga. Ia manatu o le avanoa le leile nei. O le atu ina atu i le mawhtanga. Niso sui o matanga luenga. Amaea. Ona tu atu le avanoa i se sui o ainga lua. Ia ona toio o atuai leo se mātou tala ma le nganga whaaloalo. Ia o le tala lea nei tu lao le po ma le nganga whaaloalo whaaftai. Paloina le afara loa vai atu le paia o le sauninga le sunga toina ma le paia maunga le whenanga le tua a o paia foi o ainga na rua ma le o leo te manatu o leo o umana fola le whare fola le kalesia o le au ulu tai foi te le toi asaina le lawe lawe o le wasa te manatu wa vela le whala tapo inga lea fia no papelha tu banga le tanga lenga a fai e mala au le tua ese ia kono papena si bata fai tanga no ia panga le o le tava mai le mato ko fai pese ka manu watu la sunga toina e le ko mala e tapenanga no tapena pena e le kale ono kamu mo le vai aso ia tasi la vale a no ya ana le o mato le fatasi mai ya le o fai le o sumai le sunga tata ya per ya masuma fe aga sitia ya mama tuo le kale sia mo se vai mai fa le o folia ngama e mon moliatu le ngama e fa malos ile maftanga mo sia mo le ya kondo si sa pa mo tuo tumu tanga longa leo bala ngele tua no papele ole ale uia tulanga masani le tu ole ale stala le to leo la mumuli atu ai no lua tala masine foi le pa tanga foi no lo ma tua o bala ngele tua ya fatai ma leo mo le moi ole me alo pale a monte ya festala ya non dia to sa mi ma fatai Bueno, loco. Vamos a ir a la boca para pasa un pequeño sin la silla. Pues no hay de cara. El culo así se va. El culo así se lima. El culo voy pasa único. Buon fa culo voy el mar. Por el maoca le pua. El lo voy ahí. No vale, pua mananzala aquí. Pakulore sunga, sunga. Ile bakiapo ila, ora sunga kai. Pakulore paia le fainga ruela, ole fainga ruela kofi le sua. Kawa le pua marana kana ni. Pakulore paia Samoa. Io ngafa. Vaya la vale ya inga moraku kama o kama foi moraku la inga
Leo songa ya kumua mkule kuama na kaua. Ainga le kai mai vao. Ea le paia le kale sieo sa sawi. Io maabe si esi udama farupe le ngafa ko muinga ma. Le paia I paolo mamafa wo mai masani. Ia wa vio makala mai au. E moni maulinga. Le loko wa kiafi ka magi. Lau suma kai. Kau ia le leo kakawa. Le wha leo ngai. Le kofa ma le whakanga le paia ia o le ai. Wha leo ngai le nanga whakakele. I lau suma kai. Kusai ma whamugoe le so. Leo malama I lau niri te kukai ukami. Wale, I kai kunga lau suma kai e mese paia la kai na le. Nā ruenga sa kofi kai kunga ia e wari asu. O lewa, kafi eile, au komisasa, au kiai. Le, kafionga ni whai kua e mese no whaaru na me ai. Yo mo la kunga no whai un whapelea. Au, kupu o mako, o lofa, o vela whaka. O se, mea lofa whaka wālea. O ka penga ingari, wai e mo waluma ri aina e mese le whionga te whai kari mo whāru. Ia wāna ngā mena mo te tāku makakanga ni asu. Lau sumare te gautorina o lau sumare te tāku. Ia o le mea ruka whakawārea. Whamaruru lau sumare whakengai, lau sumare kai man paia lau whenga ruela. Ia e maiseri, sa mō o sāmi, whamaruru aku. Pero mai hou nge kanaka e whakingu, mea ni whasa mō kungu mauka, o le mauka o le kua. E o mō kumanga, o leai, e aro le kare sia ma suma whapenanga, o wāringa mena. E le ai ase mea kau ke maroi, e rungo ko kongai, e a wako e se mea roka whakawā, e a wāri sua lo suma kakai, na kaia ni kāna, e a whina mena. O le, mea ropa whakawāre lau suma kei. Ore, mea ropa whakawāre I lau suma whakau. Ia, ole, mea ropa rei lau suma teo. Ia, ole, whamoi moi o whenua. I kai kuma iei paia ni, au kai kese. Wangi e ulanga kalupe. Lewa e maau I kong paia. Ea maise kuia se ringi paia ringi kau karu ia. Ia, whanalau mai e miro wharoa. E si malama rea smakaya. Ia un kapu kua whiroaia mene ngā whalaru sumako kalarea. Tumu kire inga lau suma ke kare. Kai kai o saminga. Maua ko whapaia wāre. Ia uku kukuinga. Wāre kua mana karani. Nei maua koile. So swangi mare. Ko whapaia wāre. Ia lau whainga ruema. Ia maua re. Ko kua mungia paio sa mua. Mese le kare sia. Ia maua hoi se kua mungia le suma pomole. Pomole kāmaru. Maua so masu ola le lofa mea ngā Liuliu-Afoa. O mako ukule mana ngā kene kumu whāroa. Tai. Heila. Ua whamaro sau noa lau a whionga le ngāwhatasi. Pa ia awa ainga sa whennu I wau mana lātou tama. Lea ua whai a lo whonga ma whonga tau mulmoli ole. Whatoa ia lei, whapeale, pa io ainga lua. No mātou whapealea, whaftai whaaloalo. Whaftai sila I le atua malona whinangalo. Se leni mala leo a tautau ai. Ia whamanuia le atua, upu ai whai, il whale maunga whai mai, ua malie le papa I ngala ngala. Ua malie le awa aturi au pupu. Ina ua tafe maalie le vai a tausala. Ia anga leile atua I pa io ainga lua,
whātutumu le sosia ua whaongangoina. Ono loutu silasila i le nei pō ma le tātou mawhtanga. E ala i le au whaingaru pa ia le atua. Ona o mailea sa mātou whaamtalanga pa iae o le tātou mawhtanga. Manatu ele o toi pō se lilo tūlango i ainga luenga Glen i nei. O le ala lea on mātou whaamalulu atu. Ua le mawhai ona tātou mafuta i le mātou hōl. Ono tūlango ngā luenga. Ai ua saunia e le Presbterian ma le mawhtanga tina. Se vai malu. A tau tala awa tui fafu ia. O lo o iaia tina au le leia le mātou e kalesia. O lo o whaasoasoa ina mai ia tau mawhtanga. Tala au aim tau a aolau tau mawhtanga. Pe e mātanga o fia fo inga ma le leilau tau mawha. Pe a eo o ilau a inga. Ia o le tala lea ma le anganga whaaloalo. Manuia ia to e sauninga o le whale a inga o le tamai a Tanuvasa mana ia. Manuia ia sunga i whawhiangainga e meise o le sunga to ina. Pa ia lau whainga luenga. Pa ia lau whainga luenga malo lo manu malo. E meise pa ia a inga lua. Ia e uola le alofa ma le anga leo le tua. So i fua whaftai. Mo mole atu lau whaafitai ni nei lava pō. Le ngatai le au mōli mau. A inga lua. Ia o e foi le kalesia. Ia mai tātou umo o potu ni nei foi sauninga. Whaafitai lava. Mori whaapitoa lau whaafitai. Lau whainga luanga pa ia le tua. Was o le nei sauninga le nei foi a fiafi. Whaafitai. Le sunga ya Reverend Dr. Faye tau le lea mo le fola folaina le upu whamawhanwhana mo i tātou umalava e nei pō whaafitai tapinanga whaafitai foi le mori moe le upu whamanuia pēle tua ia te oe ia meise le upu fola fola ni a fiafi whaafitai foi le sunga ya Whakaofo le moderator o le Kalesia Pilpiliane Aotearoa, New Zealand, the Right Reverend of Kayu. He's the big man. He's right at the top. We are all below. He's right at the top. And he's the second PI minister who became the moderator of the Presbyterian Church out here in New Zealand in history. He's the second one. Kenape Valtuese was the first. And Whakaofo Kaio is the second. Whakaofo, manuia lava o tute. Manuia fo i ngā luenga lo whawhengai mo e ele whaingo fie. Whaafitai mono ni a fiafi whaavanoa mai ro teim sai foi mo le sauninga whale ainga o le tamai a Tanuvasa. Pastor Derek Jones, thank you very much. Whaafitai lava o le whongaino a whionga pa ia le atua i le nei foi a fiafi. Manuia lava Derek o whonga uma, whaata o manga uma ngā luenga. Whamanuia le atua i atu oe. Ia mai a maupelo malosi malo wola. A wale folofreina o le tua, o le upu, a le tua maloni ngalo. Nai folfolanga tā ua nei, mo tātou, o le iwa tāi hao, a matai tātou lotu. 9 o'clock sharp. Ko e kuata le sūtasi, o taunu le sāo Tanuvasa i le cemetery. Ona winga, ia tā ele iwa, wa mata tātou sauninga, ina ia tātou wō i o, la e se fo i fufuanga de council, mo aso whapene, e lae on sai mai, ina e whama losi mai, i le iwa tai au, toi sauninga ole, tātou tamaya Tanuvasa. Ia ma tātou atu loa le, lona fuatanu, ia ma whama vai atu loa le tātou tamaya, ale nei lava fiafi, whaafitai lau tō on sai.
Whaftai lau whai pese lea, e Ronnie Clark, tanga o te ngātanga whoa atu I Glen. Ese le leo nei tama. Whaftai le tu sao, I le aso, le sauninga whale ainga, o le tātou te mā, ia Tanuvasa. Whamanuia le atue a tau tau, o tiuta fi au mga ruenga, lo whawhengai mo utou malawa. Ia o le au whaiwina le talo, ia ona tātou atu whaile moli atu lon sā, I whafo, I tā vale, ia ma tātou tā pe tuai. Le tuai wa si le fia, sa oni mātou I tā pe atu, wa si le fia fo I le wha moe mo atai au. Mātou te talo. Pui ma leo lo nuku mau tangata mai mātou uma. Lo mātou tā ape atu le nei pōngi sā. Leo ala uma la mātou savalia. Tau nui o mātou whale ma ainga. Steimi foi ma whaise ma lolonga. Ia I mātou lava lo file mu. Si au lia le aso atai au. Ma sao ninga peona sile. Ia, le ie tu inatu I lātou eo. Ia I lātou malawa le file mu. Ma le anga le lei o oe le atu al te mā. Nei se o le whawavau lava. Amene. Amen.
Amen.